Кэлбит күн кэрэни кэрэхсээтин, үүммүт күн үтүөнү түстээтин. Үүммүт саҥа кэлбит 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 саҥа күнүнэн күндү көрөөччүлэрбитигэр итии истин төлөннөөх эҕэрдэбитин тиэрдэбит. Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэһит саҥа күн биэриитэ эһиэхэ анааны үлэтин саҕалыыр уонна бу сарсыарда эһигини кытта бииргэ була кэллибит ыытааччылар Ньургуяна Александрова уонна биир идэлээҕим Аскалон Семенов. Халандаары арыйбыппыт бүгүн кулун тутар сүрбэһис күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Уонна күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ биэриибит барылын сырдатабыт. Ол курдук саас-сааһынан сотору кэминэн эһиэхэ анаан корреспонденнарбыт сюжеттарын уонна ыалдьыттары кытта сэргэх, туһалаах кэпсэтиилэри таһаарыахпыт. Онон биһигинниин бииргэ буолаҥҥыт 9 час 9 чааска диэри быһа бииргэ тэбис тэҥҥэ уһуктаарын диэммит ыҥырабыт. Оннук. Уонна бүгүн эмиэ үлэ-үөрэх күнэ үүннэ. Бука бары үлэһиттэргэ ситиһиилээх, таһаарыылаах үлэ күнүн, үөрэнээччилэргэ туйгун үөрэҕи, оттон сынньалаҥҥа олорор көрөөччүлэрбитигэр сүрдээх үчүгэй настроениены баҕарабыт. Киһи саҥа күнтэн күнүн саҕалаатаҕына күнэ сүрдээх үчүгэйдик ыпсан иһэр, табыллан иһэр диэн этээччилэр. Онон биһиги саҥа күн биэриибит эһиэхэ ананар күндү Онон Саха телевидениетин ханаалын саамай эрдэһит биэриитин кытта бииргэ буолуҥ диэн тураммыт, сарсыардааҥҥы халлаан туругун кытта билсиэххэйиҥ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн сарсыарда 6 чааска 12-18 градус тымныы этэ. Күнүскү бириэмэҕэ 9-12 градус тымныы буолара сабаҕаланар. Илин эҥэр улуустарыгар сарсыардааҥы туругунан 17 сүрбэ күнүһүн 8-11, соҕуруу улуустарга 3-5, күнүһүн 1, Бүлүү бөлөх улуустарыгар 7, күнүһүн 3-9 градус тымныы, Өлүөнэ алын тардыытынан 11-13, күнүһүн 10-11, арҕаа улуустарга сарсыардааҥы туругунан 0 итиэннэ 5 градус тымныы, күнүһүн 1-7 градус тымныы, Халыма-Нигири улуустарыгар 25-30, күнүһүн 17-24, Дьааҥыга 24-29, күнүһүн 15-22, Хотугулуу-арҕаа улуустарга сарсыарда 6 чаас туругунан 11-18, күнүһүн 12-14 градус тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 градус тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит, күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүһүн Дьокуускайга 11 итиэннэ сылыйар кэмигэр 9 градус тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас тылан тахсар республикабит сарсыардааҥы сонуннарын таһаарабыт. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Госуслуги дом сыһыарыны чааһынай дьиэлээх дьон эмиэ туһанар кыахтаннылар. Санаттахха, бу сыһыарыы инники элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр олохтоохторугар эрэ үлэлиир этэ. Ол курдук чааһынай дьиэлээхтэр уот, гаас дааннайдарын тиэрдиэхтэрин, хомунаалынай өҥөнү төлүөхтэрин, араас боппуруостарынан тустаах тэрилтэҕэ суруйан быһаарсыахтарын сөп. Хаһаайын көҥүллээтэҕинэ, аймахтара эбэтэр дьиэни куортамнааччылар эмиэ бу сыһыарыынан туһаныахтарын сөп. Арктикатааҕы агротехнологическай университет уһуйааччылара уонна устудьуоннара араас продукцияны астаан, бэлэмнээн госпиталларга эмтэнэр байыастарга ыыталлар. Убаһа, таба этин, сүөһү иһин уонна балыгы улуустартан ыыталлар. Ону ыраастаан, кэтилиэт, тефтель оҥороллор. Ас буортуйбатын туһугар анал бакыаттарга суулууллар. Үс сыл иһигэр үрдүк үөрэх кыһатын коллективэ үс тонна бородууксуйаны байыастарга тиксэрдэ. Биһи бэйэбит бэйэбит бу буор аһылыга кэлбитэ. Туох диэн ынарааҥҥа буоллаҕына туох өттүнэн Курскай область өттүнэн буоллаҕына на передовом буоллаҕына солдаттар окопаҕа туох балык ылбыт этилэр биһиттэн. Биһи караспытын уже жарыламмыт, уже вакуумнаммыт үчүгэй баайдык. Ону ыыппыттара видео, оннук кыттыр буоллаҕына туох хортуосканы эппит этилэр, оннук гынан туохтарын биһитэнэ сахарын ханаабыттара, бээлэрин туохтарын төрөөбүт сирдэрин. Таатта улууһун үрдүкү кылааһын оҕолоро дойду бастыҥ үрдүк үөрэх кыһаларыгар сырыттылар. Профориентационнай туур чэрчитинэн үөрэнээччилэр Москватааҕы судаарыстыбаннай университет уонна да атын үрдүк үөрэх кыһаларын кампустарын көрдүлэр. Маны тэҥэ Таатта оскуолатын оҕолоро киин үөрэх кыһатыгар Саха сириттэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Үөрэнээччилэр устудьуоннартан интириэһирги боппуруостарыгар хоруйдары ыллылар, сүрүннээн эксээмэн туттарыыта, атын куоракка адаптацияны түргэнник ааһыы боппуруостара оҕолору ордук долгутар эбит. Педагогтар маннык көрсүһүү оҕолору инники олохторун былаанныырга, экзамен туттарарга төһүү буоларын бэлиэтииллэр. Маннык сылдьаннар оҕолор бэйэлэрэ биһиги даҕаны кыайар кыахтаах эбиппит диэханыллар. Биһиги курдук биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбыт, эбэтэр бу саха иһириттэн кэлбит оҕолор даҕаны үчүгэй баайдык үөрэнэ сылдьаллар эбит, бэйэлэрин кыахтарын өссө даҕаны сайыннарар сыллаах сылдьаллар эбит диэн бэйэлэригэр холобур оҥостоллор. Саҥа үөрэхтэргэ киирэллэрин туһунан кэпсииллэр уонна биһиэхэ көмө курдук араас сүбэлэри биэрэллэр уонна уопсайынан бэйэлэрин ис санааларын, хайдах ол кинилэр интеграцияларын, адаптацияларын адаптациялара ааспытын туһунан кэпсээтилэр. Василий Никифоров күлүмнүүр тутта сылдьыбыт саахыматтыыр дуоската дьон болҕомтотун тарта. Ол курдук Уус Алдан улууһугар култуура салаата тэриллибитэ 80 сылыгар аналлаах «Култуура кынаттаах дьылҕалар» диэн быыстапка турда. Улуус олохтоохторо быыстапкаттан бу эйгэҕэ үйэлэрин анаабыт дьон туһунан билистилэр. Манна үгүс култуура деятеллэрин тутта сылдьыбыт малларын көрдүлэр. Холобур, Василий Никифоров күлүмнүүр Нижний Новгород куораттан аҕалбыт саахымат дуоскатын үгүс дьон сэҥээрэ көрдө. Бу быыстапкаҕа биһиги биир дойдулаахтарбыт, культура салаатыгар таһаарыылаахтык үлэлээбит 29 үтүөлээх үлэһит сырдатылынна. Уонна кинилэр тастарыгар кинилэр тутта сылдьыбыт маллара дьон көрүүтүгэр таҕыста. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Бу курдук биһиги сарсыардааҥы сонуннары иһиттибит, өскөтүн көтүппүт буоллаххытына эһиги як диэн электроннай сайтпытыгар уонна телеграм-ханаалбытыгар киирэн көрүөххүтүн, ааҕыаххытын сөп. Бу сарсыарда биһиги быһа эпииргэ үлэлии турабыт, аан ситимҥэ баар нүөмэрдээхпит, манна бэйэҕит сэмэй илдьиттэргитин, иһитиннэриилэргитин, сонуннаргытын ыытыаххытын сөп, бириэмэ быыс буллахпытына эпиир кэмигэр ааҕан иһитиннэрэргэ бэлэммит. Оттон дьэ бу түгэҥҥэ сүрдээх элбэх матырыйаалы эһиэхэ бэлэмнээн турабыт, олортон биирдэстэригэр киириэххэйиҥ. Кулун тутар 15 күнүгэр Үөһээ Бүлүү улууһун Чиряев аатынан Хоро орто оскуолатыгар Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар анаммыт Чугунов ааҕыылара научнай-практическай конференция бастакы түһүмэҕэ үрдүк таһымнаахтык ааста. Манна биэс улуустан 217 үлэ сыаналанна. Барыта үөрэнээччилиин, учууталлыын 205 кыттааччы кэлэн сыралаһан, чинчийэн билбит үлэлэрин билимҥэ сыһыаран алта салааҕа дакылаат аахтылар. Ону таһынан оҕолор кыахтарын толору туһаналларын ситиһэр сыаллаах айар хас да салаа үлэлээтэ. Ол курдук нуучча, саха тылынан өйтөн суруйдулар, бэйэлэрэ айбыт хомоҕой хоһооннорун аахтылар, тыа дьонун олоҕун-дьаһаҕын, үлэтин-хамнаһын сырдатар, таптыыр харахпынан уруһуй, үлэ киһитэ хаартыска, сельская новь илиинэн оҥоһук күрэхтэригэр холоннулар. 12 салааҕа биэстии киһиттэн турар дьүүллүүр сүбэҕэ 60 эксперт үлэлээтэ. Афанасий Васильевич Чугунов-Нооһой Саха Өрөспүүбүлүкэтин биллиилээх селекционер-учуонайа, Арассыыйа уонна Саха сирин наукаларын үтүөлээх үлэһитэ, тыа хаһаайыстыбатын билимин доктора, профессор, олоҕун анаабыт үлэтэ. Ыра санаата хас да сыл аайы ыытыллар маннык кэмпириэнсийэлэргэ оҕо аймаҕы, ыччат дьону көҕүлүүр аналлаахтар. Хас биирдии оҕо, ыччат үлэни таптыы, атын дьон үлэтин ытыктыы, сыаналыы, кэрэни кэрэхсии улааталларыгар дьоһун хайысха. Ону таһынан семинар ыытылынна, сүрүн сыалынан агропрофильнай хайысханы киэҥ эйгэҕэ таһаарыы, аныгы сайдыылаах кэм үйэ биир тыын боппуруоһун тыа хаһаайыстыбатыгар сүөһүнү-сылгыны иитиигэ, оҕону, ыччаты үлэҕэ төрүт дьарыкка сыһыарар суолу-ииһи көрдүүр соруктара турдулар. Дьоһун кэпсэтии түмүгэр Лена Бүлүү түбэлэрин оскуолаларыгар ресурснай киин арыйарга, агро хайысхалаах кластерга аналлаах методическай пособиелары оҥорорго диэн этиини киллэрдилэр. Конференция түмүгэр кыайыылаахтар наҕараадаланнылар, түбүктээх, үтүө түмүктээх тэрээһиҥҥэ кэлбит бар дьон оҕо аймах үөрэн-көтөн тарҕастылар. Дьэ маннык курдук сүрдээх үчүгэй сонуну эһигини кытта үллэһиннибит. Уон оттон биһиги саҥа күммүтүн салгыы эһиэхэ анаан үлэлэтэбит. Уон оттон сөбүлэһиҥ киһи өскөтүн элбэҕи көрөр, билэр буоллаҕына, саамай үлэлиир органа тугуй, саамай сөп кини хараҕа буолар. Онуоха дьэ аныгы үйэ сиэринэн арыый били харах мөлтөөбүт түгэнигэр ачыкы урут кэтэр буоллахтарына кэлин линза муодаҕа кубулуйда. Дьэ, өскөтүн эһиги контактнай линза кэтэр буоллаххытына, бу материал эһиэхэ ананар кэлэр сюжетка. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, ачыка оннугар билигин контактнай линза диэн ньыма баар. Бу контактнай линзаны ырааҕы эбэтэр чугаһы сатаан көрбөт буоллаххына кэтиэххин сөп уонна билиҥҥи үйэҕэ араас дьүһүннээх линзалар эмиэ бааллар. Онтон линзаны кэтиэхпит иннинэ хайаатар даҕаны бырааска көрдөрөн рецепт суруттарарбыт наада. Контактнай линза диэн харах дьэҥкир бөрүөтүгэр кэтэрдиллэр, кини сүрүн соруга киһи сөпкө көрөрүгэр көмөлөһөһүн. Линзаны оҕолорго биир эмит ураты түгэҥҥэ аныыллар, оттон улахан дьоҥҥо улахан хааччах суох. Линза кэтиллэр болдьоҕунан арахсар, ол эбэтэр биир күннээх, 14 күннээх, биир ыйдаах уонна сыл аҥардаах буолуон сөп. Төһөннөн кылгас кэмҥэ кэтиллэр да, соччонон ордук диэн харах бырааһа үллэстэр. Она применяется у людей с миопией, гиперметропией, это дальнозоркость, сложным зрением астигматизм и даже у людей старше 40 лет тоже может быть. Линзаларбыт гидрогелевай уонна силикон гидрогелевай диэн арахсаллар эбит. Холобура, силикон гидрогелевай линзабыт салгыны үчүгэйдик аһарар буоллаҕына, көннөрү гидрогелевайбыт салгыны мөлтөхтүк аһарар эбит. Ону таһынан диаметрынан, радиуһунан эмиэ арахсар. Тоҕо диэтэр, сорох киһи хараҕын олоруута атын буолуон сөп. Ол иһин хайаатар да сөптөөх линзаны таларбытыгар бырааска сылдьыахпытын наада. Для тех, кто только начинает носить линзы, да, есть такая рекомендация, что надо увеличивать постепенно время ношения контактных линз, начиная с 2-3 часов первые два дня, следующие 3-4 3-4 часа носить и потом уже увеличивать до 6 часов в день. А потом уже, если все хорошо, можно в течение всего рабочего дня носить. Линзаны күн ахсын утуйуох иннинэ хайаан да устабыт, саҥа растворга угабыт. Өскөтүн кэһэр түгэммитигэр харахпытыгар салгын тиийбэккэ, кэһиллии баран ыарыыга кубулуйуон сөп. Оттон сөпкө туһанар, кэтэр буоллахпытына доруобуйаҕа дьайыа суохтаах. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит өскөтүн эһиги хараххытыгар линза кэтэр буоллаххытына уонна кэтэргэ былаанныыр буоллаххытына эһиги линзаҕытын хайаатар даҕаны анал сөптөөх ууга уган сөпкө харайын диэммит ыҥырабыт уонна хайаатар даҕаны харах бырааһыгар көрдөрүнэн бараҥҥыт кэтэр буолуҥ. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэнниттэн студиябытыгар төҥнүөхпүт. Петр Александрович Киприянов 2025 сыл олунньу 21 күнүгэр Арассыыйа Бирждьиэнин ыйааҕынан хорсун уонна дьоруойдуу быһыытын иһин Петр Александрович Киприяновка өлбүтүн кэннэ Арассыыйа Федерациятын Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Монгол диэн позывнойдаах Петр Александрович Киприянов 1985 сыллаахха Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар төрөөбүтэ. Мохсоҕолоох орто оскуолатын тохсус кылааһын бүтэрэн, автомеханик идэтин баһылаабыта. Кэргэнэ Зинаида Васильевнаны кытта биэс оҕону ииппитэ. Рик Автодор тэрилтэҕэ үлэлээбитэ. Кини анал байыаннай дьайыы кэмигэр Саха сириттэн дойду үрдүк наҕараадата туттарыллыбыт 11-ис буойун буолар. Петр Киприянов монгол 2024 сыл балаҕан ыйыгар өстөөх тирэх пуунугар кимэн киирии кэмигэр дьоруойдуу сырдык тыына быстыбыта. Бронемашина эстибитин үрдүнэн бэйэтэ контузияланан уонна улаханнык бааһыран да баран иннин биэрбэтэҕэ, тиһэх хорсун быһыытынан байыастарга хоодуот буолуу холобурун көрдөрбүтэ. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев генерал-майор Евгений Лентенковы кытта Аҕа дойдуну көмүскүүргэ олоҕун толук уурбут Арассыыйа Дьоруойа Петр Киприянов кэргэнигэр, аҕатыгар Кыһыл көмүс сулус мэтээли туттардылар. Дойду көмүскэлигэр сылдьар хорсун буойуттарбытын өрүү өрө тута сылдьыаххайыҥ уонна кинилэр сырдык ааттарын биһиги норуоппут умнуо суох тустаахпыт. Дьэ онуттан саҥа күн биэрии Улуу Кыайыы аҕыс сылыгар уонна Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгарынаан уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубрикатын үлэлэтэн эрэр. Манна сэрии толоонугар дьоруойдуу охтубут, сибиниэс ардаҕа ананан ааспыт буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, сырдатыаххытын сөп. Онон бу күөх экраҥҥа көстөр утро.nvk собачка mail.ru диэн электроннай аадырыспытыгар эһиги уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн сайаапкаҕытын ыытын, оччоҕуна биһиги эһиэхэ харда сурук ыытыахпыт, хайдах устан ыытаргытын, төһө материал наадатын хайаатар даҕаны сиһилии эһиэхэ быһаарыахпыт. Онон бу биһиги саҥа күн биэриибит анал рубрикатыгар хайаатар даҕаны кыттын, бэйэҕит дьоруой дьоҥҥутун сырдатыҥ. Уоннаттан Үтүө сарсыарданнан мин аатым Иванова Татьяна Анатольевна. Мин эһээм туһунан Петров Семен Семенович сэрии бэтэрээнин туһунан кэпсиибин. Эһээм 1909 сыллаахха балаҕан ыйын 15 күнүгэр Томмот оройуонугар Ньурбакаан сэлиэнньэтигэр төрүүр. Кини түөрт кылааһы бүтэрэн Дьокуускайдааҕы военнай училищеҕа үөрэнэ туттарса барар. Ол гынан баран бастаан кини ылбаттар, кыра уҥуохтаах диэн. Ол гынан киппэ көрүннээҕин иһин эбэҥкии соҕотох буолан ылаллар. Ол сылдьан 1992 сыллаахха сэриигэ Донской фроҥҥа ыҥырыллар. Онно сылдьан улахан эчийии ылар тыҥатыгар. Ол кэнниттэн балыыһа киирэн эмтэнэн 1994 сылтан 1995 сылга пулеметнай пулемету оҥорорго үлэлиир. Этэҥҥэ сэрии бүппүтүн кэнниттэн төптөрү эргийэн кэлэн эһээм буолар дойдутугар Ньурбакаан сэлиэнньэтигэр председательнай үлэ киирэр. Ол сылдьан эбээбин көрсөн Петрова Ирина Еремеевнаны биэс оҕону, 16 сиэннэнэн, 18 хос сиэннэнэн 92 сааһыгар диэри дьоллоох олоҕу олорбута. Дьокуускай куоракка бу күннэргэ табаны иитээччилэр сийиэстэрэ буола турар. Республика араас муннуктарыттан үгүс элбэх делегациялар киин куоракка кэллилэр. Онтон бүгүҥҥэттэн Сайсары эбэҕэ араас күрэхтэһиилэр, дьаарбаҥкалар ыытыллыахтаахтар. Дьэ, бэҕэһээ эбэҕэ киирэн бэлэмнэнии үлэтин биһиги биир идэлээхпит Даайа Барашкова билистэ. Күндү көрөөччүлэр, Сайсары эбэ киэҥ кирдигэр табаһыттар төрдүс сийиэстэрэ ыытыллыаҕа. Бу хасыарта бу хасы да уон чаастан дьаһаҕаланыаҕа, онтон биһиги бу тэринии организационнай өттүн кэлэн билистибит. Чахчы дьэ Булуҥ оройуонуттан, араак Ханаабыттан кэлтэлээбиттэр уонна бу конференция им буола турар буолан сорохторо суохтар. Оттон мин аттыбар Бэтэрээн табаһыт Афанасий Молотович Никитин кэлэн турар. Онон Афанасий Молотовичтыын бу сарсыарда сэһэргэһэбит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Афанасий Молотович, дьэ үйэн тухары табаһыттаан кэллэҕин дии. Хас сыл табаны көрөн кэллин? Мин буоллар төрүөхпүттэн ыстаадаҕа төрөөбүт киһи көһө илдьэн. Онтон ити алта ааспыттан буоллар табаны мииннэр, ыаргаланар буолбутум. Пейстердаабытым ыстаадаҕа бостуук бостуук уонна пейстер үлэтинэн үлэлии сылдьыбытым. Армияҕа барыах бардылар. Онтон армияҕа барбытым. Армия кэнниттэн икки ыл балаан баран кэлэн эмиэ бостууктаабытым дьэ манна. Онтон 86 сылтан биригэдьиирдээбитим ыстаада биригэдьиирэ. Билигин кадр тиийбэт. Эдэр ыччат тахсыбат буолла. Условията да суох быһыылаах туу хайдах туу кинилэр эдэр ыччат уопсайынан мөлтөх тахсар. Поддержкалыахха наада эдэр дьону хамнаһын үрдэтэн дуу, олорор условияларын тупсаран дуу барытын. Уонна олор туох Ити хүлүөттэрэ элбэхтик оҥоруохха наада тэрилтэлэргэ. Былыр эбиэскэ улаатаҕына сылга иккитэ хүлүөт оҥорооччулар күһүн уонна аас. Онно ити Өлүөккэ үүдээлэр эдэр ыччаттар онно тахсааччылар табаҕа. Өлүөккэ үүдээлэр кыһыны быһа бэлэмнэнэн аас үүдээлгэ оннуктары ханиахха наада билигин. Табаҕа ыстаадаҕа оннооҕор интернет баар дииллэр дии. Оннук барыта баар. Ону эдэр ыччаттар эмиэ онно олох түҥкэтэх сиргэ олорор Олор буолбатахтар аны өп көтөҕүн. Условия баарын баар билигин. Ол бар интернет барыта баар. Ол солнечный туохтар бааллар, уоттар, солнечнайдар. Онно телефоҥун туоххун бартын телевизор да көрөҕүн солнечнайынан. Уот да баар, барыта баар. Афанасий Молотович, хаам үһүрүн ат айылхан баар буллаҕа дии. Айылҕаҥ, айылҕа буоллатта. Дии? Биир бу Кэлээһин Анаабыртан самолетунан кэлээһин биэһин 2 тыһыынча эбит. Бу маннык биир конец дии, онон буллаана дьэ чахчы бу ол ону ол диэбэккэ бу табаһыттар төрдүс съезтэригэр кыттаары, бу төрүт олохторун кулаатын эһиэхэ билиһиннэрээри көрдөрөөрү кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕин. Биһиги му партика иккис ыстаадатын табаһыттарабыт. Алексей Алексеевич биригэдьиир, мин чуумулэһиппит. Дьоттон бу съезди күүттэххит, көһүттэххит буолар аата. Аха, бэлэмнэнэн аҕай ыалы делегациянан кэллибит. Аха. Ото бүгүн бу күммүт туран биэрэн олох бүгүн оформление кэлэн сылдьабыт. Билигин студент оҕолор бутигин көмөлөһө кэлиэхтээхтэр. Илии атах буолан иҥин то бэйэ-бэйэбитин куруук хайыһыдьабыт. Эһиги хас төбө табаны көрөҕүт? Төһө табалааххытый? Ыстаада үтүөт 1400. Элбэх үттэ. Эһиги балааккаҕытын интэриэһиргии көрдүм сөп. Арый даҕаны атын эбитини көрдөрөн билиһиннэриэххэ эрэ баҕалыста. Эһиэни тоҕо дьэ бу холобура булуннар киэнин көрдүбүт, онно кинилэр киэниттээҕэр эһиэни арый бу атын уратылаах эбитчи. Отто аха биһиги эми дьоммут былыр эми ураһаннан көһөөдьүбүттэр. Онтон бу аныгы дьон биһиги бу аныгылыы оҥорон кииллээх оҥорон состоро сылдьабыт. Биһиэхэ мас той мэһийдээбэт, киэҥ нэлэмэн тундраҕа олорор буоламмыт. Ол иһин табабытын көрүннүбүт да көһөн бара турабыт. Бу сайыҥҥы вариант диэбит Онтон кыһыҥҥыбыт жыманнык муосталанар, но тирии тастаах буолар, таба тириитинэн. Табалар соһоллор буллар. Табалар соһоллор. Наһаа үчүгэй дьэ, атын астара оҕот дьэ. Онтон чахчы бу күрэххэ бэстибээлгэ эһиги табаларгытын аҕалбатыгыт? Табаларбытын хатаан аҕалбатыбыт хомойуохуй. Аха. Чэ боллун ханаҕа тута түспэт. Ото хин биир төһө кыахпытынан кыттабыт. Аха, кочевой семья кэлэн эмиэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Уонна эмиэ уолаттарбыт отто аркаан быраҕытыгар кыттыахтаахтар. Бачча кэлбиччэ дьону сэргэни билсэн диэбит курдук отто уонна кочевой семья ыалбыт олох күүстээхтик оттолунан турабыт хайдах кыайарга эрэллээхпит. Наһаа үчүгэйдик кытаатын, олох барыта ханаа хоту астыктык аасын оттон дьэ наһаа үчүгэй чахчы манна дьэрэкээн астык түһүлгэ олохтонуоҕа дии. Онон дьэ төрүт таҥастыын таҥнаан, ас-үөл бэлэмнээн олох ох курдук оҥостуу буолуохтааххыт. Аха. Аны дьэ күндү көрөөччүлэр бэйэҕит кэлэҥҥит олох илэ харахытынан көрүөххүт, көрүн сэргээн диэн ыҥырабыт. Күндү көрөөччүлэрбит бу курдук Саха Республикатын табаһыттарын съезтэрэ Сайсары күөлгэ ыытылла турар. Онтон бүгүн 12 час 15 мүнүүтэҕэ эйгэ биэрии анал таһаарыытыгар бу съеһи сырдатыаҕа. Онон эһиги биһиги ханаалбытыгар быһа холбоноҥҥут көрүөххүтүн сөп. Быйылгы тымныы кырыа кыһыммыт элбэх хаардаах буолан биэрдэ. Ол эрэн биһиги куораппыт хаарын ыраастааччыларыгар ол моһол буолбатах. Биһиги биир идэлээхтэрбит кэлэр сюжетка киин куораппыт хаарын ыраастааһынын туһунан кэпсэттилэр. Билиҥҥи туругунан куораппытыгар хаар хомуйуутугар күүстээх үлэлэр ыытылла тураллар. Ол курдук былаан быһыытынан бу ыйга хаарбыт барыта хомуллан бүтүөхтээх. Бастатан туран, 65 чека күүстээх үлэһиттэр бу маннык курдук чөмөхтөрү оҥороллор. Ол кэнниттэн 60 чека улахан кымталаах массыыналар көмөлөрүнэн полигоҥҥа таһаллар. Республикабыт киин куоратын хаарын Сэбиэскэй Армия 50 сыла уулуссаҕа баар полигоҥҥа таһаллар, уопсай кыамтата 750 тыһыынча кубическай миэтэрэ хаар буолар. Күҥҥэ ортотунан 3 тыһыынчаттан саҕалаан 5 тыһыынчаҕа тиийэ куб хаар тахсар полигоҥҥа. Сылтан ураты олорор дьиэлэр хаардарын ыраастааһыҥҥа эмиэ күүстээх үлэлэр ыытыллаллар. Билигин былааҥҥа уопсайа 1400-тэн тахса дьиэ турар, ол онтон 400-тэн тахса дьиэ хаара уже түһэрилиннэ. Хаар ыраастааһыныгар сүрүннээн сол ыраастааһыныгар күнүскү уонна түүҥҥү смена диэн баар. Уопсайа куорат иһигэр сэттэ бригада үлэлиир. Хас биирдиилэригэр үс-түөрт самосвал, ону таһынан 200 рабочай үлэһитили уонна хаары тиэйэр техникалар. Куттал суох буолуутун туһугар эрдэттэн ол хаар түһэр дьиэтигэр эрдэттэн биллэрии, хэрэтэр биллэрии ыйаныллар. Ону таһынан үлэ барар кэмигэр ограждительнай ленталар тардыллаллар. Билигин Дьокуускай полигонугар 250 тыһыынча кубометр кэриҥэ хаар таһыллан сытар, ол быһа холоон 10 тыһыынча ХАМАС сырыытыгар тэҥнээх. Куорат уопсай хаарын кээмэйиттэн ол үс гыммыт биирэ эрэ буолар. Хаарбыт барыта таһыллыан наада, оннук буолбат түгэнигэр сааһын хаарбыт ирэн, үгүс кыһалҕаларга тириэрдиэн сөп. Онон бары күүһү хаары ыраастыырга, таһарга. Фаридум Алексеев, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сирин ото-маһа кылгас кэмҥэ үүнэр-сайдар буолан киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕынан биллэллэр. Менделеев таблицатын 79 бырыһыанын кремний баар буоллаҕына эрэ киһи организмыгар ол элеменнэр иҥэллэр. Кремнийдээх бу биһиги үүнээйи хвощ полевой хонуу баруута. Оруу ото уонна тэтиҥ мас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччү соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэйэ биэриини көтүппэккэ көрөр буолуҥ, кулун тутар 22 күнүгэр күнүс биир чааска биһиги телевидениебит ханаалыгар наһаа үчүгэйдик минньигэстик аһыаххыт, уоннаттан көрө-көрө олох маньыйыаххыт диэн эрэнэбит. Күндү көрөөччүлэрбит биэриибит барылын кыратык сырдатыахпыт. Бу билигин кылгас тохтобул кэнниттэн биһиэхэ студиябытыгар Саха Республикатын народнай Кытай народнай республикатыттан ыалдьыттардаахпыт. Ол кэпсэтиини эһиги болҕойон олорон сэҥээрэн көрүөххүт диэммит эрэнэбит. Кудрин Өтө хассардынан эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибит. Госдума бастакы ааҕыыга төлөпүөнүнэн уонна кибермошенниктары кытта охсуһууга көрүллэр миэрэлэри ылынар сокуон барылын өйөөтө. Көҕүлээһин тэрилтэлэртэн эрийиигэ булгуччулаах маркировканы киллэрэр уонна сим-картаны үһүс сирэйгэ биэрэри бобор. Ол туһунан Россия парламенын сайтыгар суруллар. Госдума председателэ Вячеслав Володин дьон албынныыр түбэлтэ үксээбитин, судаарыстыба дьон харчытын харыстыырга болҕомто уурарын бэлиэтээтэ. Кини эппитинэн, сокуон барылын иккис ааҕыыта кулун тутар 25 күнүгэр көрүөхтэрэ. Саха сиригэр биир мөһөөх уонна 5000 номиналлаах саҥа банкноттар сыыйа туһаныллар буоллулар. Тустаах купюралар тас көрүҥнэрэ бүтүннүү уларыйда. Ол курдук харчы таһыгар Россия федеральнай округтарын бэлиэлэрэ көстөллөр. Купюра сирэй өттүгэр киин куораттар пааматынньыктара, онтон кэтэҕэр регионнар кэрэхсэбиллээх сирдэрэ ойууланнылар. Холобур, биир мөһөөх саҥардыллыбыт банкнота Москва куоракка уонна киин федеральнай округка ананна. Онтон 5000-ҕа Екатеринбург куорат ойууланна. Маныаха сымыйа харчыны оҥорууну бопсор сыалтан саҥа көмүскүүр миэрэлэр ылыныллылар. Бу уон ахсыс күнүттэн 24 чыһылатыгар диэри Саха сиригэр Абилимпик сүрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ ыытыллар. Устудьуоннар уонна үөрэнээччилэр барыта 68 көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Ол иһигэр аныгы технологияны баһылаабыттарын көрдөрөллөр. Оттон Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар аҕыс көрүҥҥэ бастыҥы талаллар. Дьүүллүүр сүбэ медицинскэй уонна социальнай көрүү-истии, тииһи оҥорор техник, фельдшер көмөлөһөөччүтэ диэн хайысхаларга сыаналыыллар. Бу компетенцияҕа ата бастакы медицинскэй көмөнү оҥоробут. Эмтиирбит диэн улахан эчэйиилэри последствияларын хайыбыт, тохтото сатыыбыт диэн буолар. Мин бэйэм алтыс кылаастан номнуо медицинскайга барыахпын баҕарабын диэн өйдөммүтүм бэйэбэр. Ол иһин бу медицинаҕа кэлбитим. Мин 11 кылааһы бүтэрэн баран СВФУ эбэтэр атын университеттарга киирэхпин баҕарабын. Оҕо биир кэлим экзамени туттарарыгар өй-санаа өттүнэн бэлэм буоларыгар төрөппүттэрэ сүрүн күүс буолаллар. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар 11 кылаас оҕолорун төрөппүттэрэ математикаҕа биир кэлим экзамени туттардылар. Манна улуус нэһилиэк салайааччылара эмиэ кытыннылар. Оттон бүтүн дойду үрдүнэн тохсус төгүлүн ыытыллар акция төрөппүт уонна оҕо өйдөһөллөрүгэр, бэйэ-бэйэлэригэр өй-санаа өттүнэн күүс-көмө буолалларыгар улахан туһалаах диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Үчүгэй баай хайдах толороллорун, тугу гыналларын барытын үчүгэй баайдык сиһилии билиһиннэрдилэр. Проверка дьиҥнээх курдук ааста барыта. Манна билбиппиттэн оҕобор тиийэммин кэпсиибин буллаа дии. Үчүгэй баайдык. Ото сүбэлиибин. Быһыытынан хин биир төрөппүт сылдьыбытын быһыытынан тиэрдиэхпин наада буоллаа дии. Наһаа долгуйуман диэмин хайыам этэ. Хин биир барытаттан оҕо барыта ааһар туга буоллаа дии. Күн уотун күүһүнэн муус нөҥүө айылҕа дьиҥ уотун ылар ураты линза Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Таала күөл норуот пааркатыгар турда. Бу линзаны Майа олохтооҕо муус хаар оҥоһуктар маастардара Архив Скрябин оҥордо. Күн уотун сылааһынан муус нөҥүө аҕыйах сөкүүндэ иһигэр уот чаҕылыйа умайар. Майа олохтоохторо уонна ыалдьыттара оҥоһугу сэҥээрэ көрөллөр, уоту муус нөҥүө ылыахха сөбүн боруобалыыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Архив Скрябин муус-хаар оҥоһуктарынан дьарыктаммыта сүүрбэччэ сыл буолла. Линзаны сэргэ быйыл Таала күөл пааркаҕа олохтоохторго анаан хаартан мааманнары оҥорон дьонугар-сэргэтигэр бэлэх уунна. Физика сокуона буолар. Ити урут оҕо сылдьан маннык таас линзанан кумааҕыны оннук маннык уматан кэллэхпит дии. Үчүгэй күннээххэ түргэнник умайар. Араас только кумааҕыга ыарахан кумааҕыны тугу тэйитэр, ол иһин ити паакыляны тугу бойлыгы онно түргэнник умайар. Холобура муустан уоту ылыахха сөп, уоттан ууну ылыахха сөп. Холобура уотун хылытан мууһу уулларан ууну биэрэр буоллаа дии. Оттон мууһун бу күн көмөтүнэн буоллаҕына уоту биэриэн сөп диэн бу бар дьоммор көрдөрдүм. Сонуннары түмүктүүбүн, таһаарыылаах күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, эпиппит курдук бу күннэргэ Дьокуускай куоракка төрдүс Саха Республикатын табаһыттарын сийиэстэрэ буола турар. Онно дойдубут араас муннугуттан киэҥ делегациялар кэллилэр. Биир олортон кэлбит бу бүгүн биһиги билиһиннэрэр делегациябыт Кытай Народнай Республикатын дьоно-сэргэтэ буолаллар. Биһиэхэ Декша Калтакуль ыалдьыттыыр Кытай аулугуй табаһыта. Кинини кытта Суфен Кудрина Кытай аулугуй табаһыта уонна тылбаасчыт быһыытынан биһиэхэ бүгүн көмөлөһүөҕэ биир идэлээхпит Нина Кудрина Геван Бери редактора. Үтүө хасырдынан. Үтүө хасырдынан мен Дугеркил. Күндү көрөөччүлэрбит биһиги нууччалыы тылынан кэпсэтиини ыытыахпыт, үөрэ-көтө көрүҥ сэргээҥ диэн ыҥырабыт. Добрый день, добро пожаловать в нашу солнечную Якутию. Как вас встретили наши якутяне, как доехали? Ханукта деран он МРС, он хунава ичера. Ыла МРС Бу холоясен аван килбэһэлбун бу паисту ала амариун аттикаки амахал хадил баргалактынариун аду аван килба исенариун Она говорит, что встретили очень хорошо, и они приехали на поезде специально, чтобы с Савенками встретиться здесь. Ага. Расскажите, пожалуйста, вот как обстоят дела с оленеводством в Китае и много ли людей занимаются этим делом? Сафун, си улгучандиңас он хунду арарва ичетчера, КТУ бая арарва ичетчера хунду таду. Унду аралхун шама уукун оон килдат уукун Октанду иргижеңнаро умукон тиичче танганяамаада кулака бижиңан аралбухун. Ну, говорит, что оленей немного, и народу не очень много занимается. У них оленей всего около 1500 в настоящее время. Потому что очень сложно заниматься оленеводством. Там же такая природа, а не сказать, что много оленей можно развести. Ага. А в каком именно регионе этой страны они проживают и все ли там хорошо обставлено для развития вот оленеводства? Тыкса, ханукта дера иду ху бидерас ху бидери дунна гарбиван тадавкаллу. Бу айткан ганду хологоя ураду бидеңнарав арарба иргижерав таду муни Огдан мун городу гунинкитин Амурчен. Тоже Амур. Амурду камачал. Амур Амур баргидаду. Баргидаду. Су миткитадун айткан бу айткан баргидадун. Бидерес. Тика саду бидерев. Амурчен гунивкилмуна. Они живут вот в китайском националь... Ой, Эвенкийском национальном хашуне, в месте, которое называется Алагуя, именно среди гор. ну, ближе к горам располагается, а и приехали уже давно с того берега Амура. И их называются, и называют амурченами, то есть те, которые приехали с Амура, и там они живут. Ага, то есть на севере Китая. Да, вот они в Алагуе, именно вот там, где занимаются. Тогда они всегда говорят только на эвенкийском, да? Нет, сука, он Эвадитнун таду улгучаамаачиҥнарас или хунту экурал хаарыс. Эмади он улгучаамаачиҥнарас. Тандулидак авадасиңнаро сактилнюн мочухадак некандит. Конгал шатара аван кил. Аван кил хара. Ну, говорят, что они, в принципе, в лесу, вот где они когда живут с оленем, они разговаривают по-якут, ой, извиняюсь, по-эвенкийски. Но дело в том, что эвенкийский-то язык знает вот старшее поколение. Молодежь эвенкийский язык не знает. Они в основном разговаривают на китайском языке. Ага. Ну, Молодые. Вы вот затронули тему молодежи, вот преемственность поколений в этом деле играет очень-очень большую роль, согласитесь. И у меня вот такой вопрос. Молодые люди именно интересуются этим делом оленеводства? Тыкса, тархан уктадера илмактал кабаял хунду он орорва иргиттавыр аявов килву авкилву хунту хавалву аявов кил хадалдавыр. Айткан мундут тааса саакыйту эслусijavkil. Hagde eskala du tatnal, eslusinal. Aitkan hatiltin munnil hungakar, agtan du tat arar bagar bajavkil. Pu siafangyun saakaiwan tat amaraktin saakaiwa tat kangnaraw agtan du arar ba irgiriwa awan kil anir batin туранма хагана пелелкилба. Улгучаның алагуңнарас. Немгакана. Ну, Тыкса говорит, что они, в принципе, молодежь занимается, особо не занимается оленеводством, но они работают кто где. Но вот когда они приезжают к ним, да, они стараются им их обучить, как оленеводством заниматься, олень, как за оленем ухаживать, учат языку, стараются учить, традициям эвенкийским, и вот песням, и сказкам, ну, в общем, рассказать то, что они знают, обучить молодежь хотя бы то, чему они, что знают, чему, что умеют. Ну, как везде молодежь, сами понимаете, особо не тянется к этому делу. Численность населения сколько на данный момент? Хиткан эвенкил ади эвенкил бивкил тадуху бидери бидери духун. Мунду он киша ухун журт нямады кулакы бижиңан ыктандули хавал жали хавар жали. А ыгдандули хавал жара а эвкил хавалла упкачинка эвенкил ади бивкил таду хунду. Вэхэн журняма. Вэхэн журняма. Ыгданду тонгажар. Тунгадяр. Ага, Дюрняма, Тунгадяр. Ну, они говорят, что там где-то человек 200 эвенков, а вот с оленями работают человек 50, больше. И, уважаемые гости, сегодня вот очень важный день в нашей республике. Это мероприятие, которое запланировано на озере Сайсары, где вот разные-разные оленеводы с разных улусов приехали погостить в нашу столицу. И что пожелаете нашим людям, нашему населению? Гундера ахиткан элавет хома катал бейл эмачал. Арарва ичетчерил су ыскан таду нян хурдуңохон тари бирала таду билдиңахон су эя гладерис ыла эмачал бейл ду упкат тута эя аяя гундиңахон. 祝福的话，给的啊。 Он килбай пакал дижиңахун нахи урунче жаро мевандли. Арал баят ишик караектин, он килаят nganaектин тика гунчанал дижиңахун. Биташа минни авал биташа тахул оса оса токиу мин ду улгусян жавкил паркиламит нил хатил тепетаката. А Белергел паргагасян хагантин минду улгусян ивки. Айла ововкун ивки паргагарпа исями архаганма тадавдингас та саадингатен гунна. Си эя гыладингас ыла ымычал байылдула. Ола ымычал байылдула. Архаганма букта белергева. Она, они говорят, что желают всем самого хорошего, очень рады встрече. Вот Тыкса хочет немножко спеть как бы ага, на эвенкийском своем С удовольствием послушаем. Ага. Орека чукчакан, ореунгат, ореунгат, килчаяме кулканюн, эманган богалду, кылбалдикты качыра, ыгалер, ыгалер, Якутска Ованки хаганен. Браво! Благодарим. Минни овоу. Большое. И искренне благодарим то, что вы сегодня посетили нашу передачу. И желаем вам сегодня удачного дня. Спасибо большое. Уккати аяя хунду гыладжыры. Аха, ыла ыла амана ыла аманаван хунду фумат каняжыры. Бит биһиги биирибитин салгыы ыытабыт. Таатта улууһун Чөркөөҕөр олорор Антонина Руслан Жигусовтар биэс оҕолоох эдэр ыал буолаллар. Сир быстаран сомоҕо күүһүнэн хотон туттан, дьонноро туттан кэлбит ынахтарын, сүөһүлэрин билигин бэйэлэрэ көрөн бүппэт түбүгү кыайан олороллор. Ыал ийэтэ Антонина бу хайысхаҕа санааларын биһиги устар бөлөхпүт иһиттэ. Уус Майаттан төрүттээх Таатта кийиитэ биэс оҕо ийэтэ Антонина Жегусова бастаан утаа кэргэнигэр көмө-ньыма буола хотоҥҥо дьиэ бүппэт түбүгүттэн аралдьыйа диэн өҥөйөр эбит. Билигин хас биирдии ынаҕын, тамыйаҕын ааҕа билэр уонна бу үлэттэн толлубат, хата төттөрүтүн күннэтэ туох эрэ саҥаны киллэрдэрбин, өссө хайдах хамсаннахха көдьүүстээх буолуоҕун туһунан толкуйдуур, ону кытта хото үллэстэр сайаҕас киһи. Бэйэлэригэр эрэ бүгэн олорору ахсарбат майгыларынан эдэр Жегусовтар куйаар ситимигэр каналарынан күннээҕи олохторун, дьарыктарын туһунан кэпсиир устуулара сэҥээриини ылан, билигин ыраахтан олорон билсэр, хардарыта сүбэ-ама буолар биир эйгэлээх доҕоттордоохтор. Ити атын дьоннору кытары алтыһа дьаҥын дьэ сылгылары игин кэпсэтэллэр, бу сүһүнэри туталлары иниин туһунан. Бу даже туохха билсэр дьоннордоохпут Томскай областан биир наһаа үчүгэй подписчицалаахпыт эмиэ эмиэ WhatsApp тоҕугар көспүппүт онно кэпсэтэбит Ону кинилэргэ, например, условиялара наһаа үчүгэй. Биир улахан туох кэлэр, КАМАЗ туу, улахан, короче, техника улахан баа прицептаах. Ынырык элбэх вообще хайа курдук бу биһиэхэ даже таас чоҕуннук хөкөөбөттөр. Хэбди суолга былаана туох хөкүллэр быты песок. Ону курдук ынырык элбэх карманы ыланнар хөкөөбөһөллөр. Онтойдара аҕыс эрэ тыһынча эгин курдук хэп. Просто онтугайдар наһаталлар да хаталлар сүөһүлэрин. Биһиэхэ уланы биир кул карман хаамы чэпчээбит аҕыс мөһөх. Э, били туохха ким дииллэрий? Охтумуллар былаана тугунан эрэ атылыыллар этэ. Субсидиянан кинилэр атылыыллар. Хэп субсидиялаах буоланнар кинини сыаналара этинник чэпчэки. Аны улана бу маннык элбэх сүөһүгүн эн ол үппүчө туруктаах буолларын кыны постоянно карманын хатыаххына буолла Ыччаҕай элбэх хаччы барар онно. Онон, например, итинник стопроцентно качественный фермер буоларын туһугар эннырык элбэх хаччылаах буолуохун наада. Аны Например, үүт ылааһын эмиэ карматтан ырыктык тулуктаах именно от кормления, от содержания. Ону ол онтукайга ити вопроска эмиэ ырыктык интэриэһиргии сылдьабыт. Ну, кэргэним була, например, ынахыыртан хайыр, ыамыкка дирбэһэтэ ыабат, мин эрэ ырбылаам де. Ону миин нагрузкаламары ыамыкка дириним тибин хаччы барыта үүккэрэ кини стабильно ыйаайах үүттэн эрэ хаччы кэлиэн сөп түүн. Эн бу буну этинэн сылдьан күһүн биирдэ хаччыланан онно хылы быһа хаччыны хохпулан хаалар диибин. Ол иһин, например, это корма вопроһа эгэн биһиэхэ или сыныта түһэр эбитэ буолла, или хотя бы доступнай буолар эбитэ буолла. Биһиэхэ, например, бу билин бүгүн күннээххэ биһиэхэ эбиэс наада. Сүөһүлэнэр, астанар, сирдэнэр олугу уурбут бу ураа муостаах баайынан тирэх буолбут эбээлээх эһэ өйөбүллэрэ сүҥкэн. Соторутааҕыта диэри барытын бэйэлэрэ үмүрүтэ олорбут дьоннорун сынньатан, хотон түбүгүн билигин эдэрдэр бэйэлэрэ сүгэн олороллор. Үөрэрим диэн оҕолор эмиэ бу үлэҕэ сыстан билигин барытын сатыыр көмө-туһа дьоно диир Антонина. Кини кэпсээнин биир сүрүн санаатын олус сөбүлүү истэммин, бу эдэр киһи толкуйа булгуччу бар дьоҥҥо иһиллиэхтээх диэн быспакка-оппокко бүтүннүү киллэрэбит. Оттон оннук көрүммэтэхпинэ киһи биир сыллаах, хоруктаах, көрүүлээх буоллаҕына. Отун инигитин ситиһилээх болар була ди. Иккэҥи көрө харыттаххына тус-туспа эрдэ харыттаха диэбиккэ дылы. Сүөбэттини манна кэлбэппин, манна олорбоппун диэн кэбиһиэххин сөп этэ буоллаҕа Аты хэппит онно кэргэҥҥин били таптыыр, поддержкалыыр буолаҥҥын оннук гынар буолаан дии. Хаһан да хотоҥҥо чугаһаабакка дьэне дьэ кэргэнибин чэбаайдык маннык үлэлиир, хамсыыр, бу маннык аны астынаҕына туораттан көрө сылдьаҥын. От киллэрэ сылдьарын, любой тутуутун, хаптыытын быһааҕын даҕаны таһаарар даҕаны хадра атын баҕайытык үчүгэйдик көстөрүн тибин я восхищаюсь тобой диэн үлэ илии илиитэ хамсыырыттаан били ыарахан үлэҕэ сылдьарыттаан игин хайыгын хараҕын сөбүлүү астына көрө именно бу кини хайдах туттарыттан били отон оннук дьан үлэ күнчүрүйэ дьаҥ эмиэ хаддээри гынна игин дии дьаҥын ыраннык табыллыбат буоллаҕа дии аха лиһин ол кэргэним ити үчүгэй баайдык үлэлиириттэн мин эмиэ Ээчэ, лучше тыа хаһаайыстыбатын өттүтүнэн барар быдан ордук буотах дуо диэн бэйэм дьиҥинэн икки үрдүк үөрэхтээх, икки кыһыл дипломнаах, барытын очно үөрэммит киһи буоллаҕым дии. Педагог-психолог идэлээхпин, куоракка ийэн хас эмэ сылы быһа үлэлии сылдьыбытым. База дьиҥинэн барыта баар. Так, чэй баайы. Дьиҥинэн Маннык табы билин честно эттэххинэ дии граҥҥа иэн сылдьар буолан гран бүтэлик буолан киһи маннык доходу ощущайдаат иһин биир либо эн нольга сылдьаҕын либо эн минуска сылдьан прямо бу үүттээх астаах эттээх боломужуска плюска таҕыстыбыт диэн хоох барыта инники кредит ылыллыбыта иһин барыта бара турар буоллаҕа дии ол иһин булана пока оннук хоох ол иһин булана вот именно с финансовой точки зрения ол өттүтүттэн стимул Например, биһиэхэ пока что хоох. Бу күннээҕинэн билин баран иһэбит. Инникитин, например, бу уже грант хабыллаан хайаан доходка тахсар буоллахпытына, оччоҕуна биирдэрэ еще стимул бар буолуо. Потому что эн күннээҕи сыран ынырык ыарахан буолаа диэн физически постоянно улахан нагрузкаҕа сылдьаҕын. Онон тукайын былаана блин отдачаланыахтаах буоллаҕа дии. Аны былаана бу тыа хаһаайыстыбатын үлэтэ былаана бу биир хотонунан эрэ бүппэт буолаа дии. Эн оккун тиэйиэххин наада, эн техникан постоянно адьынар. Аны киһи уонна туохха эрэ атыҥҥа былааннаһарыттаҕына эмискэ бээ запчасть наада буолан хаалар. Көлүөһэ наада буолан хаалар. Онтукайбыт барытын ырыгырахан саналаах. Оо сүүстүү тыһыынча, биэһэни тыһыынча просто тыннык мээнэ ылан баран хаалар буолаа дии. Но ол иһин баай оҥустарыылаах буолар. Оно есть, когда есть подушка безопасности, били маннык постоянно финансовая подушкалаах ырыттахына, более или менее маннык безболезненно буолар буолаҕа дии. Ол иһин былаана эдэр ыччат саҕалыыр игин күннээх буоллаҕына, үрдээх үчүгэй подспорье баар буолуон наада. Бу биһиэхэ дьоммут ынырык улахан фундамент оҥордохтор ди. Бэйэрэ хас соһох бу граҥҥа киирсэннэр, хаяннар, сир-уот оҥороннор, техникалары, сүөһүлэри игин барытын биһиэхэ бу база оҥордохторо ди. Билин барыта биһи толкуйбуттан тутулуктаах. Дальше хайдах барарбыт Бэйэ-бэйэҕэ кынат буолар хараларын ньыппарынан бу үллэ турар түбүктээх, ол эрэн бэйэ аһынан тутахсыйбат тыа хаһаайыстыбатын салаатыгар санааларын ууран, тигинэччи үлэлии сылдьар эдэр дьон ылсыбыта ыпсан истин, туппута тупса турдун. Жанна Бурмистрова, Прасковья Татаринова, Саҥа күн, Таатта. Быйыл Анаабыр Долган уонна Эбэҥки национальнай улууһа тэриллибитэ 95 сыла буолар. Бу үбүлүөйдээх сылга сүрдээх элбэх тэрээһин былааннанан турар. Онон бу Дьокуускай куораппытыгар табаны иитээччилэр сийиэстэригэр анаан халыҥ делегация кэллэ Анаабыртан. Онон бу сарсыарда ыалдьыттарбытын көрсөбүт. Ол курдук Анаабыр Долган Эмэкки национальнай улууһун баһылыга Эдуард Платонов, Бу улуус култуура киинин салайааччыта Мария Попова уонна Арктика муниципальнай унитарнай тэрилтэ зоотехнига Алексей Винокуров. Үтүө сырдына. Үтүө сырдынан күндү ыалдьыттарбыт. Улускут 95 сыллаах үбүлүөйүнэн ититик истинник эҕэрдэлиибит. Уонна Эдуард Петрович бу үбүлүөйдээх тэрээһиҥҥэ анаан үлэ хайдах бара турарый? Ол туһунан кылгастык сырдатыан да. Бу быйыл оттон биһиэхэ Анаабырга элбэх тэрээһиннэр былааннанан тураллар. Ол курдук бу биирдэстэрэ бу табаһыттар съезтэригэр кэлэн кытта сылдьабыт. Бу эмиэ биир биһиэхэ олох суолталаах тэрээһин буолар. Ол курдук Анаабыр улууһа бары билэллэрин курдук таба иитиитинэн дьарыктанар. Ол биһиги төрүт дьарыкпыт буолар. Онно бу биһиги халыҥ делегациянан кэлэммит кыттыыны ыла сылдьабыт. Ол ону таһынан бу биһиги эмиэ бэйэбит биир дойдулаахтарбытын кытта көрсөн манна ырытыһан үлэбитин хайдах дальше ыытарбытын сүбэлэһэн-амалаһан баран көрсүһүүлэрин оҥоруохпут. Дьэ, Алексей Алексеевич, бу табаны иитии Анаабыр улууһугар олох өбүгэттэн кэлбит төрүт үгэс буоллаҕа дии. Күн бүгүн оттон таба иитиитэ хайдах бара турарый, бу туһунан туох диэн этиҥ этэй? Билигин Ин үөскүү турар табабыт элбээн эрэр кыра-кыралаан. Оннук. Ыччаттар төһө көхтөөхтүк үлэлииллэр? Эдэр ыччат уох аҕыйах угатын тахсыбаттар. Бары уруккуттан хаалбыттар табалыы сылдьаллар үксүтэ. Ыччат төһө ылсар эбитий ити табаны иитии хайысхатыгар төһө интэриэстээҕий? Отто киһититтэн эмиэ. Бааллар үчүгэй эдэр ыччаттар эмиэ ыстаһатыыллар. Наартыаҕа сылдьаллар, хараалга тахсан көмөлөһөллөр, хайыыллар күһүнүн. Мария Анисимовна, култуурнай тэрээһиннэргэ киириэххэ уонна ити конкурстаах эбиккитти ити То бу быйыл ити Эдуард Петрович эппитин курдук наһаа элбэх тэрээһиннэрдээхпит. Биир саамай сүрүн тэрээһиммит диэн бу кулун тутар Хүрбэккэ чыһылатыгар театр опера балета Святок Ойкумена диэн хотугу олохтоох уонна аҕыйах ахсааннаах кыргыттар ортолоругар күрэх буолаары турар. Маннаттан хоту улуустартан сэттэ кыыс заявкалаан турар билигин. Бу туохпут тэрээһиммит уже төрдүс төгүлүн ыытыллар. Бастаан 2014 сыллаахха Анаабырга саҕаламмыт буоллаҕына, 18 сыллаахха буолбута, икки туох оннара буолбута, онтон хүрбэ биир сыллаахха манна үһүс республиканскайбыт буолбута, билигин бу төрдүспүт буолаар турар. Оччоҕуна үс-түөрт сыл көтө-көтө буолар да? Түөрт сыл буола-буола. Цветок ойкумены диэн ааттаах. Ойкумены диэн ааттаах. Бу буоллаҕына ыраах сиргэ олохтоммут, олохсуйбут сир, били дьон олорор сирэ диэн. Ол иһин били ойкумена диэн. Ыраах тэйиччиһиртэн диэн. Онно бу бэйэбит туохтааммыт буоллаҕына хоту сибэккитэ диэммит анааммытча. Ыытабыт уонна быйыл сэттэ кыыс кыттар буолла. Ол курдук Аллара Халыматтан икки юкагирка кытталлар, Анаабыртан эбэҥки, Дылгаан кыргыттара кытталлар, Абыйтан бааллар, так Өлөөн улууһуттан баар уонна биир региональнай улуустан туохтан Ямало-Ненецкэй уокуруктан кэлэн кыттар. Онон дэҕэ интэриэһинэй тэрээһин буолаары турар. То бу күн туох олохтоохтору көрөөччүлэри ыҥырыа этибит бу биһи тэрээһиммитигэр кэлэн көрөллөрүгэр киири билиэтэ биир тыһыынча уонна фойеҕа Анаабыр улууһуттан кэлбит Николай Егорович Андросов аатынан МУП тэрилтэтэ туох балык эт продукциятын атыылыахтара. Аа, үчүгэй. Онтон дьэ бүгүн бу Сайсары күөлүгэр табаһыттар сийиэстэрэ үөрүүлээх быһыыга-майгыга ыытыллаары турар. Манна дьэ ити туһунан сырдатын делегацияҕыт табаһыттар төһө бэлэмнээхтэрий, хайдах туох кыттаары сылдьалларый? Итиннэ эттэхпитинэ биһиги хомойуох иһин таба үүрдүүтүгэр кыттыбаппыт, табаларбытын аҕалбатахпыт. Ол да буоллар биһиги бу көс ыал диэн күрэххэ кыттыахпыт. Биһиги биир эмиэ эдэр ыал дьиэ кэргэнэ кэлэн турар. Ол курдук кинилэр МУП Спиридона Үрүҥ Хайа нэһилиэгэр олороллор. Кинилэр икки оҕолоох кэлэн кыттыахтара. Уонна то биһиги эмиэ бэйэбит бу норуот маастардарын быыстапката буолуоҕа. Ону көрдөрүөхпүт. Бу ДК Кулаковского баар этэ. Билигин оттон Хайсары күөлгэ илдьиэммит көрдөрүөхпүт. Бу Дьокуускай куорат олохтоохторугар, ыалдьыттарыгар анаан диэммит. Онуттан ону таһынан бу квалификация дөрдүтүүтүгэр ырыттылар, биһиги табаһыттарбыт, медосмотрга да ырыттылар, төгүрүк остуолга кыттыннылар. Бу төгүрүк остуолга бу таба дьиэ табатын иитиитин ытыы турар боппуруостарын хайдах инникитин барабытый диэн онуттан түмүгэр пленарнай заседание буолбута. Онно эмиэ биһиги дьоммут көхтөөхтүк кыттыннылар диэххэ сөп. Кылгастык эттэххэ ити курдук буолар бүгүҥҥү Үгүс кэскиллээх этиилэр этиллибиттэрэ буолуо. Ол кэпсэтиигэ онуттан барыта олоххо киирэригэр биһиги баҕа санаабытын тиэрдэбит. Онуттан түмүккэ дьоҥутугар, сэргэҕитигэр анаабыр дьону көрө олорор буолуохтаахтар билигин бу бэлиэ күнүнэн туох диэн баҕар этиитий? Бастатан туран бу бүгүн бу табаһыттар съезтэринэн анаан мин бэйэм бу биир дойдулаахтарбар республика табаһыттарыгар баҕарыам этэ кинилэргэ кинилэр дьиэ кэргэннэригэр кытаанах доруобуйаны чэгиэн туруга этэҥҥэ буолууну үлэлэрэ хайда турдун онтон биһи бары биир буоламмыт биир сомоҕо буоламмыт инникитин диэки хайдан иһиэххэ. Республикабыт туһугар уонна бу хоту улуустар таба иитиитин туһугар. Күндү ыалдьыттар, улахан махтал булуохтун бүгүн сарсыарда кэлэн ыалдьытаабыккытыгар. Онотон бу Сахабыт сирин биир кэрэ түөлбэтэ, Анаабыр сирэ-уота өрүү үүнэ, сайда, чэчирии, чэлгийэ турдун диэн баҕа санаалаахпыт. Уонна бүгүн Сайсары эбэҕэ көрсүөхпүт. Оннук. Махтал. Махтанабыт. Эйиэхэ эмиэ. Күндү көрөөччүлэрбит билигин биһиги кылгас тохтобулга барабыт, ол кэннэ көрсүөхпүт. Кэрэни кэрэхсээҥ, үтүнүк сэтиҥ, сырдыгынан сыдьаайыҥ, кэлбит кэрэ күнүнэн саҕаламмыт саҥа сарсыарданан бука барыгытыгар үгүрү-сүгүрү итии-истиҥ төлөннөөх эҕэрдэ буолуохтун! Сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэрии быһа пиэригэр холбонон олороҕут. Күндү көрөөччүлэрбит эһиэхэ өссө төгүл үтүө хасыардан диибит. Уонна Саха национальнай көрдөрөр-иитинэр компаниятыгар быһа эпииргэ саҥа күн биэриини көрө олороҕут уонна бу чааска биһигини кытта бииргэ буола олороргутугар биһиги олороргутуттан биһиги олус диэн үөрэбит уонна истинник махтанабыт. Халандаары арыйан көрөр буоллахха, бүгүн кулун тутар сүүрбэһис күнэ, сэттиэлэбит күнэ чэбэр күн, чэппиэр буолар. Уонна хас биирдии үлэһиккэ биһиги баҕарыы этибит таһаарыылаах ситиһиилээх үлэ күнүн, хас биирдии үөрэнээччигэ, устудьуоҥҥа туйгун үөрэҕи, онтон сынньалаҥҥа олорор көрөөччүлэрбитигэр үчүгэй настырыанньаны, үтүмэн үөрүүнү. Күндү көрөөччүлэрбитигэр санатабыт, биһиги быһа эпииргэ үлэлиибит. Бу аан ситиммитигэр эһиги истин тыллаах эҕэрдэлэргитин, сонуннаргытын ыытаарын суруйаарын. Бүгүн оттон биһиэхэ манна бэлиэр киирэ тураллар, ону сотору кэминэн ааҕыахпыт. Онно эһиги биһиги аан ситиммитигэр туох эмиттэн үтүө тылгытын эттэххитинэ, истиҥ эҕэрдэҕитин ыыттаххытына, эһиги бааргытын көрөммүт биһиги олус диэн үөрэбит. Онтон бу чааска биһиги сүрдээх элбэх кэпсэтиини төрүттүөхпүт. Олор истэригэр бу космоска хардыы диэн сүрдээх интэриэһинэй тиэмэ баар буолуоҕа. Алексеевскай ааҕыылар тустарынан кэпсэтиэхпит уонна түмүккэ хоһоон суһума күрэс туһунан эмиэ санаа үллэстиитэ буолуоҕа. Онон көрөөрүҥ, сэргээриҥ. Онон бүгүҥҥү күннээххэ Сахабыт сиригэр итиэннэ Дьокуускай куоракка күн-дьыл туруга хайдаҕын истиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн киин улуустарга бүгүн күнүс 9 итиэннэ 12 кыраадыс тымныы буолара сабаҕаланар. Илиниҥэр улуустарыгар 8-11, соҕуруу улуустарга 1, Бүлүү сүнньүнэн 3-9, Өлүөнэ алын тардыытынан 10-11, арҕаа улуустарга 1-7, Халымандиир улуустарыгар 17 сүүрбэ Дьааҥы улуустарыгар 15 сүүрбэкки, хотугулуу-арҕаа улуустарга 12-14 кыраадыс тымныы буолуо диэн тиэрдэллэр. Дьокуускай куораппытыгар сарсыарда 6 чааска 17 кыраадыс тымныы этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар илинтэн хайысхалаах сөкүүндэҕэ 2 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуоҕа. Күнүс Дьокуускайга 9 итиэннэ 11 кыраадыс тымныы буолуоҕа диэн Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэр. Дорообобут дорҕоонноох эҕэрдэбит эйэҕэс буолуохтун диэн туран бу чааска сахалыы сайаҕас сылан тахсар өрөспүүбүлүкэбит сарсыардааҥҥы сонуннарын истэбит. Эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Госуслуги дом сыһыарыны чааһынай дьиэлээх дьон эмиэ туһанар кыахтаннылар. Санаттахха, бу сыһыарыы инники элбэх кыбартыыралаах дьиэлэр олохтоохторугар эрэ үлэлиир этэ. Ол курдук чааһынай дьиэлээхтэр уот, гаас дааннайдарын тиэрдиэхтэрин, хомунаалынай өҥөнү төлүөхтэрин, араас боппуруостарынан тустаах тэрилтэҕэ суруйан быһаарсыахтарын сөп. Хаһаайын көҥүллээтэҕинэ, аймахтара эбэтэр дьиэни куортамнааччылар эмиэ бу сыһыарыынан туһаныахтарын сөп. Арктикатааҕы агротехнологическай университет уһуйааччылара уонна устудьуоннара араас продукцияны астаан, бэлэмнээн госпиталларга эмтэнэр байыастарга ыыталлар. Убаһа, таба этин, сүөһү иһин уонна балыгы улуустартан ыыталлар. Ону ыраастаан, кэтилиэт, тефтель оҥороллор. Ас буортуйбатын туһугар анал бакыаттарга суулууллар. Үс сыл иһигэр үрдүк үөрэх кыһатын коллективэ үс тонна бородууксуйаны байыастарга тиксэрдэ. Биһи бэйэбит бэйэбит бу буор аһылыга кэлбитэ. Туох диэн ынарааҥҥа буоллаҕына туох өттүнэн Курскай область өттүнэн буоллаҕына на передовом буоллаҕына солдаттар окопаҕа туох Балык ылбыт этилэр биһиттэн. Биһи караспытын уже жарыламмыт, уже вакуумнаммыт, үчүгэй баайдык. Ону ыыппыттара видео, оннук кыттыр буолана туох хортуоска нэппит этилэр, оннук гынан туохтарын биһитэнэ сахарын ханаабыттара, бээлэрин туохтарын төрөөбүт сирдэрин. Таатта улууһун үрдүкү кылааһын оҕолоро дойду бастыҥ үрдүк үөрэх кыһаларыгар сырыттылар. Профориентационнай туур чэрчитинэн үөрэнээччилэр Москватааҕы судаарыстыбаннай университет уонна да атын үрдүк үөрэх кыһаларын кампустарын көрдүлэр. Маны тэҥэ Таатта оскуолатын оҕолоро киин үөрэх кыһатыгар Саха сириттэн үөрэнэ сылдьар устудьуоннары кытта көрүстүлэр. Үөрэнээччилэр устудьуоннартан интириэһирги боппуруостарыгар хоруйдары ыллылар, сүрүннээн эксээмэн туттарыыта, атын куоракка адаптацияны түргэнник ааһыы боппуруостара оҕолору ордук долгутар эбит. Педагогтар маннык көрсүһүү оҕолору инники олохторун былаанныырга экзамен туттарарга төһүү буоларын бэлиэтииллэр. Маннык дьоннор оҕолор бэйэлэрэ биһиги даҕаны кыайар кыахтаах эбиппит диэханыллар. Биһиги курдук биһи оскуолаҕа үөрэнэ сылдьыбыт, эбэтэр бу саха иһиттэн кэлбит оҕолор даҕаны үчүгэй баайдык үөрэнэ сылдьаллар эбит, бэйэлэрин кыахтарын өссө даҕаны сайыннарар сыллаах сылдьаллар эбит диэн бэйэлэригэр холобур оҥостоллор. Саҥа үөрэхтэргэ киирэллэрин туһунан кэпсииллэр уонна биһиэхэ көмө курдук араас сүбэлэри биэрэллэр уонна уопсайынан бэйэлэрин ис санааларын, хайдах ол кинилэр интеграцияларын, адаптацияларын адаптациялара ааспытын туһунан кэпсээтилэр. Василий Никифоров күлүмнүүр тутта сылдьыбыт саахыматтыыр дуоската дьон болҕомтотун тарта. Ол курдук Уус Алдан улууһугар култуура салаата тэриллибитэ 80 сылыгар аналлаах «Култуура кынаттаах дьылҕалар» диэн быыстапка турда. Улуус олохтоохторо быыстапкаттан бу эйгэҕэ үйэлэрин анаабыт дьон туһунан билистилэр. Манна үгүс култуура деятеллэрин тутта сылдьыбыт малларын көрдүлэр. Холобур, Василий Никифоров күлүмнүүр Нижний Новгород куораттан аҕалбыт саахымат дуоскатын үгүс дьон сэҥээрэ көрдө. Бу быыстапкаҕа биһиги биир дойдулаахтарбыт, культура салаатыгар таһаарыылаахтык үлэлээбит 29 үтүөлээх үлэһит сырдатылынна. Уонна кинилэр тастарыгар кинилэр тутта сылдьыбыт маллара дьон көрүүтүгэр таҕыста. Бу чаастааҕы сонуммут итинник, этэҥҥэ буолуҥ, көрсүөххэ диэри. Күндү көрөөччүлэрбит, Дьокуускай куорат уулуссаларын көрдөххө, хаары сүрдээх үчүгэйдик ыраастыы сылдьаллар. Оннуттан кырдьык быйыл хаһааҥҥытааҕар даҕаны күүстээх үлэ бара турар диэн бэлиэтииргэ баҕарыллар. Ол курдук дьэ быйыл хаардаах буолан биэрдэ диэн биһиги дьоммут-сэргэбит бэлиэтииллэр. Ол эрэн биһиги куораппыт хаарын ыраастааччыларга ол моһол буолбатах. Кэлэр сюжекка киин куораппыт хаарын ыраастааһына хайдах бара турарын туһунан билиэххэйиҥ. Билиҥҥи туругунан куораппытыгар хаар хомуйуутугар күүстээх үлэлэр ыытылла тураллар. Ол курдук былаан быһыытынан бу ыйга хаарбыт барыта хомуллан бүтүөхтээх. Бастатан туран, 65 чека күүстээх үлэһиттэр бу маннык курдук чөмөхтөрү оҥороллор. Ол кэнниттэн 60 чека улахан кымталаах массыыналар көмөлөрүнэн полигоҥҥа таһаллар. Республикабыт киин куоратын хаарын Сэбиэскэй Армия 50 сыла уулуссаҕа баар полигоҥҥа таһаллар. Уопсай кыамтата 750 тыһыынча кубическай метрэ хаар буолар. Күҥҥэ ортотунан үс тыһыынчаттан саҕалаан биэс тыһыынчаҕа тиийэ куб хаар тахсар полигоҥҥа. Сылтан ураты олорор дьиэлэр хаардарын ыраастааһыҥҥа эмиэ күүстээх үлэлэр ыытыллаллар. Билигин былааҥҥа уопсайа 1400-тэн тахса дьиэ турар. Ол онтон 400-тэн тахса дьиэ хаара уже түһэрилиннэ. Хаар ыраастааһыныгар сүрүннээн сол ыраастааһыныгар күнүскү уонна түүҥҥү смена диэн баар. Уопсайа куорат иһигэр сэттэ бригада үлэлиир. Хас биирдиилэригэр үс-түөрт самосвал, ону таһынан 200 рабочай үлэһитили уонна хаары тиэйэр техникалар. Куттал суох буолуутун туһугар эрдэттэн ол хаар түһэр дьиэтигэр эрдэттэн биллэрии, хэрэтэр биллэрии ыйаныллар. Ону таһынан үлэ барар кэмигэр ограждительнай ленталар тардыллаллар. Билигин Дьокуускай полигонугар 250 тыһыынча кубометр кэриҥэ хаар таһыллан сытар, ол быһа холоон 10 тыһыынча ХАМАС сырыытыгар тэҥнээх. Куорат уопсай хаарын кээмэйиттэн ол үс гыммыт биирэ эрэ буолар. Хаарбыт барыта таһыллыан наада, оннук буолбат түгэнигэр сааһын хаарбыт ирэн, үгүс кыһалҕаларга тириэрдиэн сөп. Онон бары күүһү хаары ыраастыырга, таһарга. Фаридум Алексеев, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Онтон дьэ балысхан сайдыылаах олохпут тэтиминэн билигин аныгы технология дэлэйдэ. Ол курдук гаджет, компьютер биһиги саамай солбуллубат доҕотторбут буолулар. Ол үчүгэй эрээри биир өттүнэн эмиэ мөкүлээх эбит. Тоҕо диэтэр киһи доруобуйатыгар бу саамай сүрүн органмытыгар харахха моһолу уонна оттон мөлтүөн сөп буоллаҕа дии үөскэтэр. Онуоха өскөтүн эһиги линза кэтиэххитин баҕарар буоллаххытына, билигин кэтэ сылдьар буоллаххытына, Бу кэлэр матырыйаал эһиэхэ ананар. Үтүө сарданан күндү көрөөччүлэр, ачыка оннугар билигин контактнай линза диэн ньыма баар. Бу контактнай линзаны ырааҕы эбэтэр чугаһы сатаан көрбөт буоллаххына кэтиэххин сөп уонна билиҥҥи үйэҕэ араас дьүһүннээх линзалар эмиэ бааллар. Онтон линзаны кэтиэхпит иннинэ хайаатар даҕаны бырааска көрдөрөн рецепт суруттарарбыт наада. Контактный линз диэн харах дьэҥкир бөрүөтүгэр кэтэрдиллэр, кини сүрүн соруга киһи сөпкө көрөрүгэр көмөлөһөһүн. Линзаны оҕолорго биир эмит ураты түгэҥҥэ аныыллар, оттон улахан дьоҥҥо улахан хааччах суох. Линза кэтиллэр болдьоҕунан арахсар, ол эбэтэр биир күннээх, 14 күннээх, биир ыйдаах уонна сыл аҥардаах буолуон сөп. Төһөннөн кылгас кэмҥэ кэтиллэр да, соччонон ордук диэн харах бырааһа үллэстэр. Она применяется у людей с миопией, гиперметропией, это дальнозоркость, сложным зрением астигматизм и даже у людей старше 40 лет тоже может быть. Линзаларбыт гидрогелевай уонна силикон гидрогелевай диэн арахсаллар эбит. Холобура, силикон гидрогелевай линзабыт салгыны үчүгэйдик аһарар буоллаҕына, көннөрү гидрогелевайбыт салгыны мөлтөхтүк аһарар эбит. Ону таһынан диаметрынан, радиуһунан эмиэ арахсар. Тоҕо диэтэр, сорох киһи хараҕын олоруута атын буолуон сөп. Ол иһин хайаатар да сөптөөх линзаны таларбытыгар бырааска сылдьыахпытын наада. Для тех, кто только начинает носить линзы, да, есть такая рекомендация, что надо увеличивать постепенно время ношения контактных линз, начиная с 2-3 часов первые два дня, следующие 3-4 3-4 часа носить, и потом уже увеличивать до 6 часов в день. А потом уже, если все хорошо, можно в течение всего рабочего дня носить. Линзаны күн ахсын утуйуох иннинэ хайаан да устабыт, саҥа растворга угабыт. Өскөтүн кэһэр түгэммитигэр харахпытыгар салгын тиийбэккэ, кэһиллии баран ыарыыга кубулуйуон сөп. Оттон сөпкө туһанар, кэтэр буоллахпытына доруобуйаҕа дьайыа суохтаах. Айна Егорова, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Ситимҥэ кэлбит иһитинэриини ааҕан иһитинэрэбит. Горнай улууһун Кэптин сэлиэнньэтигэр олорор тапталлаах ийэбитин, эбээбитин Егорова Эльвира Михайловнаны бүгүҥҥү төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт саха алмааһын курдук кытаанах доруобуйаны, уһун дьоллоох олоҕу, санаабытыҥ сатаннын, толкуйдаабытыҥ тобулуннун, баҕарбытыҥ туоллун. Таптыыбыт, сыллыыбыт, махтанабыт, махтал маанытын аныыбыт дииллэр. Эҕэрдэни кытта Нерюнгриттэн, Дьокуускайтан, Намтан оҕолоруҥ, сиэннэриҥ. Наһаа үчүгэй бу эҕэрдэҕэ биһиги эмиэ кыттыһабыт уонна ханатабыт истин тыллаах эҕэрдэргитин ыытаарын суруйаарын диибит. Билигин биһиги кылгас тохтобулга барыахпыт, ол кэннэ төннүөхпүт, харыс сиргэ халбарыйымаҥ. Петр Александрович Киприянов 2025 сыл олунньу 21 күнүгэр Арассыыйа Биржиэнин ыйааҕынан хорсун уонна дьоруойдуу быһыытын иһин Петр Александрович Киприяновка өлбүтүн кэннэ Арассыыйа Федерациятын Дьоруойун аата иҥэриллибитэ. Монгол диэн позывнойдаах Петр Александрович Киприянов 1985 сыллаахха Хаҥалас улууһун Покровскай куоратыгар төрөөбүтэ. Мохсоҕолоох орто оскуолатын тохсус кылааһын бүтэрэн, автомеханик идэтин баһылаабыта. Кэргэнэ Зинаида Васильевнаны кытта биэс оҕону ииппитэ, РИК Автодор тэрилтэҕэ үлэлээбитэ. Кини анал байыаннай дьайыы кэмигэр Саха сириттэн дойду үрдүк наҕараадата туттарыллыбыт 11 буойун буолар. Петр Киприянов Монгол 2024 сыл балаҕан ыйыгар өстөөх тирэх пуунугар кимэн киирии кэмигэр дьоруойдуу сырдык тыына быстыбыта. Бронемашина эстибитин үрдүнэн бэйэтэ контузияланан уонна улаханнык бааһыран да баран иннин биэрбэтэҕэ, тиһэх хорсун быһыытынан байыастарга хоодуот буолуу холобурун көрдөрбүтэ. Саха Республикатын Ил Дархана Айсен Николаев генерал-майор Евгений Лентенковы кытта Аҕа дойдуну көмүскүүргэ олоҕун толук уурбут Арассыыйа Дьоруойа Петр Киприянов кэргэнигэр, аҕатыгар Кыһыл көмүс сулус мэтээли туттардылар. Саҥа күн биэрии быйыл Кыайыы 80 сылыгар итиэннэ Арассыыйаҕа Аҕа дойдуну көмүскээччи сылыгар анаан Уоттаах сэрии ортотунан диэн анал рубриканы үлэлэтэн эрэр. Манна сэрии толоонугар дьоруойдуу охтубут, сибиниэс ардаҕы аннынан ааспыт буойун дьоҥҥут туһунан кэпсиэххитин, сырдатыаххытын сөп. Онон күндү көрөөччүлэрбит эһиги уоттаах сэрии диэн бэлиэтээн бу Утро НВК собачка mail диэн электроннай аадырыспытыгар сайаапкаҕытын ыытын, оччоҕуна биһиги биир идэлээхтэрбит хайдах устан ыытаргытын, төһө материал наадатын хайаатар даҕаны сиһилии эһиэхэ быһаарыахтара. Биһиэхэ бэлиэр маҥнайгы материаллар кэлбиттэрэ уонна оттон биир бастакы бу сюжеты салгыы көрүөххэйиҥ. Үтүө сарсыарданнан мин аатым Иванова Татьяна Анатольевна. Мин эһээм туһунан Петров Семен Семенович сэрии бэтэрээнин туһунан кэпсиибин. Эһэм 1909 сыллаахха балаҕан ыйын 15 күнүгэр Томмот оройуонугар Ньурбакаан сэлиэнньэтигэр төрүүр. Кини түөрт кылааһы бүтэрэн Дьокуускайдааҕы военнай училищеҕа үөрэнэ туттарса барар. Ол гынан баран бастаан кини ылбаттар, кыра уҥуохтаах диэн. Ол гынан киппэ көрүннээҕин иһин эбэҥкии соҕотох буолан ылаллар. Ол сылдьан 1992 сыллаахха сэриигэ Донской фроҥҥа ыҥырыллар. Онно сылдьан улахан эчийии ылар тыҥатыгар. Ол кэнниттэн балыыһа киирэн эмтэнэн 1994 сылтан 1995 сылга пулеметнай пулемету оҥорорго үлэлиир. Этэҥҥэ сэрии бүппүтүн кэнниттэн төптөрү эргийэн кэлэн эһээм буолар дойдутугар Ньурбакаан сиэнэтигэр председательнай үлэ киирэр. Ол сылдьан эбээбин көрсөн Петрова Ирина Еремеевнаны биэс оҕону, 16 сиэннэнэн, 18 хос сиэннэнэн 92 сааһыгар диэри дьоллоох олоҕу олорбута. Күндү көрөөччүлэрбит, бу түгэҥҥэ биһиги устуудьуйабытыгар кэпсэтиини төрүттүүбүт. Ол курдук, быйыл 2025 сылга гуманитарнай чинчийиилэр уонна Хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын института тэриллибитэ 90 сылын бэлиэтиир. Бу үбүлүөйдээх тэрээһиннэр чэрчилэринэн бүгүн этнограф, фольклорист, историческай билим доктора, профессор Николай Алексеевич Алексеев аатынан алтыс Алексеевскай ааҕыылар буолуохтара. Биһиги бу чааска ол тула кэпсэтиэхпит. Биһи студиябытыгар ыалдьыттыыр гуманитарнай чинчийиилэр уонна хотугу аҕыйах ахсааннаах омуктар кыһалҕаларын институтун фольклористикаҕа уонна литературоведениеҕа салаатын билим аҕа үлэһитэ Айталина Кузьмина. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан Айталина Ахметовна. Дьэ, кырдьык, сүрдээх улахан таһымнаах тэрээһин буолаары турар. Онон бу бастатан туран Николай Алексеевич Алексеев туһунан туох диэн үтүө тылынан ахтыаҥ этэй? Николай Алексеевич Алексеев бастатан туран сахалартан бастакы Российскай Федерация наукаҕа уонна техникаҕа судаарыстыбаннай бириэмийэтин ылбыт киһи буолар. Оннуттан Николай Алексеевич бу эттигит кини туһунан биһиги институту 2008 сыллаахха икки институту холбообуттара. Бу гуманитарнай чинчи институтун уонна аҕыйах ахсааннаах хотугу норуоттар институттарын. Бу икки институту холбообут тэрийээччи дириэктэрбит буолар. Уоннаттан кини бу саха уонна бу саха эрэ буолбакка Сибиир омуктарын итэҕэллэрин, ойууннааһыны дириҥник чинчийбит учуонай киһи буолар. Кини кини буоллаҕына туох бу ойууннааһыҥҥа, бу Сибиир омуктарын фольклордарын хомуйууга сонун ньыманы киллэрбит, магнитофоҥҥа ойуун кыырыытын устубут уонна ону дириҥник үөрэппит киһи буолар. Бу 1960 сыллардаахха сахалар туох да мифтэрэ суох, мифологиялара суох диэн курдук өйдөбүл үөскээн испитэ. Ол ону кини утарсан, дакаастаан, биһи сахалар эмиэ мифтээхпит диэн бу мифология, мифы народов СССР диэн кинигэҕэ, энциклопедияҕа ыстатыйа суруйбута уонна ол үлэтин сайыннаран кэлин бу мифы, предания, легенды народа саха диэн үрдээх улахан научнай хомуурунньугу бэлэмнээбитэ. Ону сэргэ оттон кини Новосибирскайга филология институтугар өр кэмҥэ үлэлээбитэ. Ол сылдьан фольклор народов Сибири и Дальнего Востока диэн 60 томнаах серияҕа редакторынан үлэлээбитэ. Олох бу Бурятиянан, Саха сирин араас улуустарынан, Алтайга, Туваҕа, Хакасияҕа дьиэтинэн барытынан сылдьан материал бөҕөтүн хомуйан, аспирант бөҕөтүн иитэн-такайан наука суолугар үктэннэрбит киһи буолар. Уонна оттон кини биһиги институкка кэлэн, биһи институт үрдээх өрө таһааран, академическай таһымҥа таһаарбыта, Саха боотурдара диэн олоҥхо ну, бэчээттээн таһаарар серияҕа эмиэ бас редакторынан сылдьыбыта. Уонна оттон бу биһиги фольклор секторыгар сэбиэдиссэй быһыытынан эмиэ үлэлээбитэ. Онотон бу сессия кэмигэр, бу ааҕыылар кэмнэригэр ханнык хайысхалар таарыллыахтарай? Бу быйыл алтыс төгүлүн ыытыллар. Отто быйыл уратыта диэн бастакы академическай биеннале диэн ыытыллаары турар. Ол аата биир кыһал биеннале диэн бу биир ханнык эмэ кыһалҕа тула араас идэлээх дьон мустан кэпсэтэллэр, сэһэргэһэллэр диэн. Ол курдук быйыл учуонайдар, музей үлэһиттэрэ уонна оттон бу креативнай хайысха бэрэстэбиитэллэрэ диэн ото ити Камелек, Алтан Арт уонна ити тэрилтэлэр кэлэннэр бу аныгы үйэҕэ саха материальнай культурата хайдах буолуохтааҕый, инники сайдар кэскилэ хайдах буоларый диэн ол тула кэпсэтиэхтэрэ. Ону сэргэ бу тылы, культураны, этнография материалларын хомуйууга ханнык ньымалары туттуохха сөбүй, ханнык үгэстэр баалларый, аны түөлбэ үгэстэри, түөлбэ тыллары үөрэтиигэ аналлаах секциялар үлэлиэхтэрэ. Ону сэргэ быйыл бу Сэһэн Боло төрөөбүтэ 120 сылыгар аналлаах төгүрүк остуол, ону сэргэ археологтар эмиэ туспа бу ханнык археологическай ньымалары туттан дьэ хаһабытый, чинчийэбитий диэн боппуруостарга итинник түһүлгэлэр үлэлээри тураллар. Ити Сэһэн Боло төрөөбүтэ 120 сылыгар төгүрүк остуол буолар диэтиҥ дьэ, ити туһунан баһаалыста сиһилии сырдатыаҥ да. Оттон Сэһэн Боло билэрбит курдук бу саха фольклорун, этнографиятын хомуйууга үлэлэспит үрдээх улахан киһибит буолар. Кини ону сэргэ археологияҕа эмиэ үлэлэспитэ, музейы музей үлэтигэр эмиэ ылсыбыта. Кини буоллаҕына үлэлэрэ элбэх үлэтэ архыыпка харалла сыталлар, аҕыйах үлэтэ таҕыста. Ону биир дойдулаахтара үрдээҕин туруорсаллар, бу бэчээттэнэн тахсарын чинчийиҥ диэн. Ону тулатта бу биһи боло ханнык ньыманы туттан хомуйбутай, ханнык үлэлэрдээҕий, өссө хайдах үйэтитиэххэ сөбүй диэн дьэ кини араас хайысхалаах ити үлэтин-хамнаһын арыйан итинник үлэ итинник төгүрүк остуол буолуохтаах эбит. Айтрина Ахметовна, эн бу маннык тэрээһин суолтатын холобура тус бэйэн хайдах көрөҕүнүй, хайдах сыаналыыгыный? Оттон биһиги учуонайдарбытын, бу төрүт культурабытын, чинчийбит дьоммутун үйэтитиэхтээхпит. Бу үйэтиппэтэхпитинэ, бу курдук кинилэргэ анаан тэрээһин ыыппатахпытына хайда эрэ умнууга да баран хаалыахтарын сөп. Онтон бу маннык кинилэр ааттарынан тэрээһин ыытан, хайдах эрэ кинилэр үлэлэрин хат сөргүтэн, өссө инники өттүбүтүн торумнаан көрөргө сүрдээх үчүгэй хамсааһын буолар. Бу оттон бу биһиги бүгүҥҥү ааҕыылар түмүктэринэн туох этиилээх олоробутуй диир буоллахха, бу Алексеевка аналлаах бу Ньурба норуоттар доҕордоһууларын музейыгар презентационнай били туох стенда оҥоһулларын туруорсабыт. Ону сэргэ кини бу Ньурба улууһун Күндээдэ нэһилиэгиттэн төрүттээх уонна бу маннык улахан киһи аатын баҕар бу оскуолаҕа биэриэхтэрин сөп буолаарай диэн ити боппуруоһу көрдүннэр диэн эмиэ туруорсабыт. Уонна бу кэпсэтиини көрүөн баҕалаахтар бааллара буолуо. Бу холобура ханна тиийэн көрүөхтэрин сөбүй эбэтэр онлайн форматын эмиэ буолар дуо? Отто бу конференциябыт гуманитарнай чинчийии институтугар Петровскай аатынан улууста бастакы нүөмэрдээх дьиэтигэр буолар. Онуттан интэриэһиргиир дьон бука баһаалыста бүгүн 9 чаастан, 10 чаастан кэлэн көрүөххүтүн, истиэххитин сөп. Ону сэргэ быыстапкалар буолуохтара бу Алексеев Николай Алексеевич уонна Сэһэн Боло бу айар чинчийэр үлэлэригэр аналлаах. Уонна бу биһиги институт сайтыгар киирэн бу ссылкатын булуохха сөп буолуо дии саныыбын онлайн киирэн көрөргө. Айталина Ахметовна улахан махтал бүгүн сырда кэлэн сэһилии кэпсээбиккэр кырдьык сүрдээх туһалаах уонна дьоҥҥо-сэргэҕэ көдьүүстээх тэрээһин буолаары турар эбит. Саха бу төрүт үгэһэ өрүү никилээх буоллун, онотон история чахчытыгар бигэргэнэ турдун диэн баҕа санаалаахпыт. Махтал. Махтанабыт. Күндү көрөөччүлэрбит дьэ бу курдук бүгүн араас хабааннаах тэрээһиннэр, култуурнай тэрээһиннэр ыытыллаллар. Онон эһиги олус туһалаахтык уонна күҥҥүтүн атаарар туһуттан сылдьын, көрүҥ диэммит. Өтө хассардынан эфиргэ Саха сирин информационнай биэрии студияҕа Алексей Борисов үлэлиибит. Госдума бастакы ааҕыыга төлөпүөнүнэн уонна кибермошенниктары кытта охсуһууга көрүллэр миэрэлэри ылынар сокуон барылын өйөөтө. Көҕүлээһин тэрилтэлэртэн эрийиигэ булгуччулаах маркировканы киллэрэр уонна сим-картаны үһүс сирэйгэ биэрэри бобор. Ол туһунан Россия парламенын сайтыгар суруллар. Госдума председателэ Вячеслав Володин дьон албынныыр түбэлтэ үксээбитин, судаарыстыба дьон харчытын харыстыырга болҕомто уурарын бэлиэтээтэ. Кини эппитинэн, сокуон барылын иккис ааҕыыта кулун тутар 25 күнүгэр көрүөхтэрэ. Саха сиригэр биир мөһөх уонна 5000 номиналлаах саҥа банкноттар сыыйа туһаныллар буоллулар. Тустаах купюралар тас көрүҥнэрэ бүтүннүү уларыйда. Ол курдук харчы таһыгар Россия федеральнай округтарын бэлиэлэрэ көстөллөр. Купюра сирэй өттүгэр киин куораттар пааматынньыктара, онтон кэтэҕэр регионнар кэрэхсэбиллээх сирдэрэ ойууланнылар. Холобур, биир мөһөөх саҥардыллыбыт банкнота Москва куоракка уонна киин федеральнай округка ананна. Онтон 5000-ҕа Екатеринбург куорат ойууланна. Маныаха сымыйа харчыны оҥорууну бопсор сыалтан саҥа көмүскүүр миэрэлэр ылыныллылар. Бу уон ахсыс күнүттэн 24 чыһылатыгар диэри Саха сиригэр Абилимпик сүрэхтэһии республикатааҕы түһүмэҕэ ыытыллар. Устудьуоннар уонна үөрэнээччилэр барыта 68 көрүҥҥэ күрэхтэһэллэр. Ол иһигэр аныгы технологияны баһылаабыттарын көрдөрөллөр. Оттон Дьокуускайдааҕы медицина коллеһыгар аҕыс көрүҥҥэ бастыҥы талаллар. Дьүүллүүр сүбэ медицинскэй уонна социальнай көрүү-истии, тииһи оҥорор техник, фельдшер көмөлөһөөччүтэ диэн хайысхаларга сыаналыыллар. Бу компетенцияҕа ата бастакы медицинскэй көмөнү оҥоробут. Эмтиирбит диэн улахан эчэйиилэри последствияларын хайыбыт, тохтото сатыыбыт диэн буолар. Мин бэйэм алтыс кылаастан номнуо медицинскайга барыахпын баҕарабын диэн өйдөммүтүм бэйэбэр. Ол иһин бу медицинаҕа кэлбитим. Мин 11 кылааһы бүтэрэн баран СВФУ эбэтэр атын университеттарга киирэхпин баҕарабын. Оҕо биир кэлим экзамени туттарарыгар өй-санаа өттүнэн бэлэм буоларыгар төрөппүттэрэ сүрүн күүс буолаллар. Ытык Күөл иккис нүөмэрдээх оскуолатыгар 11 кылаас оҕолорун төрөппүттэрэ математикаҕа биир кэлим экзамени туттардылар. Манна улуус нэһилиэк салайааччылара эмиэ кытыннылар. Оттон бүтүн дойду үрдүнэн тохсус төгүлүн ыытыллар акция төрөппүт уонна оҕо өйдөһөллөрүгэр, бэйэ-бэйэлэригэр өй-санаа өттүнэн күүс-көмө буолалларыгар улахан туһалаах диэн исписэлиистэр бэлиэтииллэр. Үчүгэй баай хайдах толороллорун, тугу гыналларын барытын үчүгэй баайдык сиһилии билиһиннэрдилэр. Проверка дьиҥнээх курдук ааста барыта. Манна билбиппиттэн оҕобор тиийэммин кэпсиибин буллаа дии. Үчүгэй баайдык ото сүбэлиибин. Быһыытынан иһин биир төрөппүт сылдьыбытын быһыытынан тиэрдиэхпин наада буллаа дии. Наһаа долгуйуман диэмин хайыам этэ. Иһин биир барытаттан оҕо барыта ааһар туга буллаа дии. Күн уотун күүһүнэн муус нөҥүө айылҕа дьиҥ уотун ылар ураты линза Мэҥэ Хаҥалас улууһун Майа сэлиэнньэтин Таала күөл норуот пааркатыгар турда. Бу линзаны Майа олохтооҕо муус хаар оҥоһуктар маастардара Архив Скрябин оҥордо. Күн уотун сылааһынан муус нөҥүө аҕыйах сөкүүндэ иһигэр уот чаҕылыйа умайар. Майа олохтоохторо уонна ыалдьыттара оҥоһугу сэҥээрэ көрөллөр, уоту муус нөҥүө ылыахха сөбүн боруобалыыллар. Бэлиэтээн эттэххэ, Архив Скрябин муус-хаар оҥоһуктарынан дьарыктаммыта сүүрбэччэ сыл буолла. Линзаны сэргэ быйыл Таала күөл пааркаҕа олохтоохторго анаан хаартан мааманнары оҥорон дьонугар-сэргэтигэр бэлэх уунна. Физика сокуона буолар. Ити урут оҕо сылдьан маннык таас линзанан кумааҕыны оннук маны уматан кэллэхпит дии. Үчүгэй күннээххэ түргэнник умайар. Аразы только кумааҕыга ыарахан кумааҕыны тугу тэйитэр, ол иһин ити пакляны тугу бойлыгайын онно түргэнник умайар. Холобура муустан уоту ылыахха сөп, уоттан ууну ылыахха сөп. Холобура уотун хылытан мууһу улларан ууну биэрэр буоллаа дии. Оттон мууһун бу күн көмөтүнэн буоллаҕына уоту биэриэн сөп диэн бу бар дьоммор көрдөрдүм. Сонуннары түмүктүүбүн, таһаарыылаах күнү баҕарабын, көрсүөххэ диэри. Эсэтигүлүтүө сарсыарданан булуктун күндү ытыктыыр таптыыр көрөөччүлэрбит саха ханаалыгар саҥа күн биэрии үлэтин салгыы ыытар. Куйаар ситимҥэ сүрдээх үчүгэй сонуннар кэрэллэр биһиги сахабыт сирин араас улуустарын нэһилиэктэриттэн олортон биирдэстэрин ааҕан иһитинэриэхпит. Үтүө сарсыарданан сааскы чаҕылхай күннэри уруйдаан Нэһилиэкпит оҕолоро ыраас салгыҥҥа дуоһуйа сынньаналларын туһугар Сииттэбит нэһилиэгин эр дьонноро мустаннар, бэртээхэй сырылыыр сыыр оҥорон төрөппүттэр уонна оҕолор махталлара, үөрүүлэрэ улахан. Ити курдук Сииттэбит аҕалара, эһэлэрэ өрүү инники күөҥҥэ сылдьалларыттан олус үөрэбит, астынабыт, барыта этэҥҥэ буоллун диэн суруйаллар. Олус үчүгэй баҕардаҕа биһиги эмиэ кыттыһабыт. Онтон салгыы биһиги бу кэрэспэндьиэннэрбит бэлэмнээбит матырыйаалларыгар, сюжеттарыгар киириэххэ. Ол курдук оттон бары билэрбит курдук бу библиотека биһиги онно үөрэнэ уонна кинигэ эрэ ааҕа барар сирбит буолбатах. Билигин бу аныгы балысхан сайдыылаах олохпут тэтиминэн онно араас култуурнай тэрээһиннэр буолаллар. Онно биһиги саҥаны арыйыахпытын сөп, арааһы билиэхпитин-көрүөхпүтүн сөп. Ол туһунан кэлэр материалга көрүөххэ. Биһиги Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет главнай учебнай корпуһугар кэлэн турабыт. Манна устудьуоннар туох усулуобуйалаахтарын көрүөхпүт, сиһилии кэпсиэхпит. Библиотека икки былаһааккалардаах Unity уонна Синергия диэн. Синергияҕа үксүн үөрэнэллэр, мунньах уонна конференция ыыталлар. Устудьуоннар босхо научнай уонна уус-уран литератураны ааҕыахтарын, компьютердары туһаныахтарын сөп. Оттон Unity көҥүллүк кэпсэтэр былаһаакка. Манна бэйэлэтин толоруохтарын, кинигэ ааҕыахтарын, көҥүл кэмҥэ олорон сынньаныахтарын эбэтэр араас тэрээһиннэри ыытыахтарын сөп. Ону таһынан библиотекаҕа үөрэх абонемена баар. Манна гуманитарнай, техническэй уонна естественнэй хайысхаларынан кэлэр үөрэх дьылыгар устудьуоннарга кинигэлэри уларсаллар. Библиотека үөрэх процеһын уонна научнай чинчийэр үлэни толорууга көхтөөхтүк кыттар. Үлэһиттэр үрдүк профессиональнай информационнай хааччыйыыны ситиһэллэр. Яна Левина, Андрей Лазарев, Саҥа күн, Дьокуускай. Саха сирин ото-маһа кылгас кэмҥэ үүнэр-сайдар буолан киһи доруобуйатыгар ордук туһалааҕынан биллэллэр. Менделеев таблицатын 79 бырыһыанын кремний баар буоллаҕына эрэ киһи организмыгар ол элеменнэр иҥэллэр. Кремнийдээх бу биһиги үүнээйи ховощ полевой хонуу баруута. Оруу ото уонна тэтиҥ мас туһатын туһунан кэпсэтэбит. Күн дэлэй биэриигэ күндү көрөөччү соргу дугуй буолуохтун. Күн дэлэй биэрин көтүппэккэ көрөөрүҥ, кулун тутар сүүрбэккис күнүгэр күнүс биир чаастан. Дьэ онтон бу түгэҥҥэ биһиги устуудьуйабытыгар ыалдьыппытын көрсөбүт. Ол иннинэ эһиэхэ билиһиннэриэх тустаахпыт. Бу ый 24 25 күннэригэр ракета оҥорорго үөрэнэр панеллэртэн саҕалаан космическайдарга диэри диэн ааттаах эбии үөрэх педагогтарыгар аналлаах куурус буолаары турар. Онно Урай куораттан ыҥырыылаах улуу ракетомодельнай спорт чөмпүйүөнэ Владимир Меньшиков кэлэн биһиги техническэй хайысханнан үлэлиир педагогтарбытыгар олус интэриэһинэй куурус ыытыаҕа. Бу куурус туһунан сырдата Саха сирин кэнчээри ыччата Өрсүлүгүтээҕи тирэх киин дириэктэрин солбуйааччыта Даниил Иванович Жирков биһиги устудьуйабытыгар ыалдьыт быһыытынан кэллэ. Үтүө сарсыардынан. Үтүө сарсыардынан. Үтүө сарсыардынан. Дьэ уонна бу буолаары турар улахан киэҥ хабааннаах курс тэрээһин туһунан көрөөччүлэргэ сырдатыахха туох сыаллаах-соруктаах ыытылларый? Ти бастатан туран этэр буоллахха бу курс буоллаҕына Королевский чтение диэн улахан научно-практическай конференция буолаары турар. Биһиги Дьокуускай куораппытыгар, Хахабыт сиригэр ити буоллаҕына бу быйыл төрдүс төгүлүн ыытыллар. Статуһа буоллаҕына бу регионнар икки ардыларынааҕы таһымнаах. Ол чэрчитинэн ити биһиэхэ улахан курс ыытыллаары турар. Ол курспутугар ити Меньшиков Владимир Алексеевич диэн биһиги оттон убаастыыр киһибит. Бу Россия Хас да төгүллээх чемпиона, аан дойду таһымнаах спорт маастара. Уонна элбэх чемпионнары бэлэмнээбит бу ракета модельнай спорт туга педагога буолар. Кинини кэтэһэбит, кини буоллаҕына үрдээх интэриэһинэй материаллаах кэлээри турар. Үс күн тухары үс күн диэн былаанныбыт, бэйэбит кэпсэтиибитинэн арыый уһатан биэриэхпит. Уонна ону үрдээх содержательнайдык бу хайдах маннык үрдүк таһымҥа оҕолору бэлэмнээн кини улаанытын бу Россия таһымҥа, аан дойду таһымыгар дылы күрэхтэһиилэргэ үчүгэйдик кыттар, үчүгэй ситиһиилэри аҕалар гына бэлэмнииргэ үөрэтиэхтээх. Бэйэтэ спорт көрүҥэ диэби курдук эттиҥ дьэ, холобура бу ракетаны ыытыы, онон манна өйдөтөн этэр буоллахха дьиҥнээхтии, били дьиҥнээх улахан ракета буолбакка, киһи бэйэтин илиитинэн оҥорор маннык ракеталары гынан баран эмиэ көтөллөр. Дьэ уонна ол хайдах барарый ол күрэхтэһии холобура ити туһунан хайдах эрэ билиэхпин баҕардым. Бу оттон сүрдээх интэриэһинэй оҕолор бэйэлэрэ оттон һылы быһа да диэххэ сөп да оҕолор бэлэмнэнэллэр үрдээх уһуннук интиэн оннук бириинчик баҕайы үлэ мээнэ аллыннары көтүппэккин онно улахан ракетаны оҥороллор двигателлыыллар уонна то ракеталара главное били халлааҥҥа эрэ көтүү буолбакка эрэ кинилэр зачетугар киирэр үөһээ көтүөхтээх уонна үөһээ көтөн баран парашюта арыллыахтаах парашют арыллан баран туга да быстан хаалыа суохтаах хантан даҕаны уонна улаана өр төһөнөн өр кини халлааҥҥа сылдьар уонна ол кини аллараа түһэригэр оннун зачета ааҕыллар. Ону өссө тыаллаах халлаан буоллаҕына көмөлөһөн биэрэр, ыраах баран хааллаҕына максимальный зачетка барар диэбит курдук. Итиннэ балаһыанньата эмиэ бэйэтэ туспа киэҥ буолуохтаах. Онтон дьэ бу техника хайысхатыгар оҕону үөрэтэр куруһуоктар, анал үөрэхтэр Сахабыт сирин үрдүнэн төһө элбэхтэрий уонна билигин хайдах үлэлии туралларый? Күн бүгүн буоллаҕыттан биһиэхэ эбии үрэхтэһэн тэрилтэлэрэ бааллар. Онтон оскуолалар эмиэ бэккэ үрдээх диэн үчүгэйдик дьарыктанан олороллор, ити хайысханы тутан олороллор. Ол этэр буоллахха, холобура, билигин туох баар хайысханан барытынан дьарыктана олорор төрдүн эбии үрэхтэһэн тэрилтэтэ баар. Ол эбэтэр ити эбии үрэхтэһэн кииннэрэ, оройуоннар кииннэригэр. Ону таһынан буоллаҕына бу тоҕуһун сылларга тэриллибит станция юных техников диэн урут баар этэ. Ол билигин даҕаны бааллар. Билигин Центр технического творчества диэн сахалыы буоллаҕына техническэй оҕо айымньытын киинэ диэннэр. Олор булааны хэттэ баар биһиги республикабыт үрдүгэр үрдээх таһаарылаахтык бу бэйэлэрин хайысхаларын тута олороллор. Уонна улаанатын уопсайа ити техническэй хайысха диэн үрдээх киэҥ буоллаҕа дии. Биһиэхэ бу техническэй хайысха программатылара бу республикабыт үрдүнэн тыһыынчаттан элбэх программа үлэлии турар. Ону таһынан булаанытан 28 тыһыынча оҕону хабан олоробут диэн. Бу аха сетевой город диэн системалаахпыт. Ол чэрчитинэн аны ити анализтарынан көрдөрдөххө оннук. Но гынан баран холобура элбэх хайысха эпикка дылы робототехникаттан хагалаан ити программированиеттан хагалаан IT технологияларыттан хагалаан холобура ол онтон биирдэстэрэ бу ракетомоделирование именно моделирование кругога буолар. Дьэ оннуттан кырдьык бу мантан барыта саҕаланар буллаҕа дьэ улахан бу космоска да байыы холобураттан аатына атаабакка этэр буллаха биир аан дойду киһитэ бу ракетаны били бөх курдук быраҕан кээспэккэ төттөрү маннык олордо токуйдаабыта дьэ уонна холобура инни курдук эмиэ хайдыы улунан баран иһиэхтээх буллахпыт дьэ оннук Оннуттан бу холобура мин педагогпун республика ханнык эрэ уһуйааччыбын ханнык эрэ муннугар олороммун наһаа кыттыахпын көрүөхпүн билиэхпин баҕардым уонна хайдах уһуруттарыахпын сөбүй? Биһиэхэ буоллаҕына Юные Якутяне диэн бэйэбит анал сайтаахпыт. Ол сайтка туох баар подробная информация бу биһиги сонуннарга ыйыллан турар. Онно киирэн QR-код көмөтүнэн уонна онно ссылкалар бааллар соответствующие. Онно киирэннэр регистрацияны ааһыахтарын сөп. Онтон бу билигин биһиги оҕолорбут техника хайысхатыгар олус диэн сэҥээрэн дьаныһан туран үөрэнэллэр. Холобура ити төлөбүрдээх даҕаны куруһуктар бааллар дии робототехника буолуун ити бу эппитин курдук ити араас техниканы оҥорорго үөрэтэллэр, көтүтэллэр, күрэхтэр бааллар. Дьэ итиннэ кадр уһуйааччы тиэмэтигэр киирдэххэ, кадр төһө тиийэрий уонна итиннэ уопсайынан үлэ хайда барарый? Итин кадр өттүтүгэр этэр буоллаххантан эбии үрэхтэһэн кииннэрэ кадрдарынан ин балайда үчүгэйдик хааччыллан олороллор. Ол эбэтэр билигин араас элбэх курстар бары бааллар дии, дистанционно диэннэр бааллар дии, бу очно да бараннар үрдээх үчүгэй курстарга кытталлар. Онно буоллаҕына кадр өттүнэн, конечно, этэр буоллахха сорох өттүгэр тиийбэт, сорох өттүгэр баар, оннотон эбии үрэхтэһэн кииннэрэ төһөптөөх үөрэхтэр бааллар диэн этиэхпин баарабын билигин оннотон иһин хабыллан олоробут. Ону техническэй киин буоллаҕына техническэй хайысха билигин хайда турар. Оҕолорбутугар оттон төһөлөөх бу отон билиилэри биэриэхтээхпит диэн былааннаан олорот уонна улаан таһаама сылбыт сорукпут диэн били туох буоллаҕа дии. Оҕо идэни баһылааһына. Оҕо идэни баһылаана техническэй хайысхаҕа тон дальше халгы идэни баһылааннар шөйлэһит буолаллар этэ. Махтал Данил Иванович бүгүн сырды кэлэн кэпсээбиккэр онуттан өскөтүн ким бу кууруска сылдьан баҕалаах биһиги экраммытыгар QR-код тахсан турар төлөпүөҥҥүтүнэн онно даҕайыҥ, суруттарыҥ уонна кырдьык бу олох хас Таһымы үрдэтэргэ олус үчүгэй курс буолар. Күндү көрөөччүлэрбит өссө төгүл үүммүт үтүө саҕаламмыт саҥа күнүнэн эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитинэр компаниятыгар сырдыгы сыдьаайар, кэрэни кэрэхсиир, үтүөнү түстүүр саҥа күн биэриитигэр холбонон олороҕут уонна бу чааска биһигини кытта бииргэ олороргутуттан биһиги истинник махтанабыт. Үтүө буоллун күҥҥүт, чэгиэн буоллун туруккут, күндү көрөөччүлэрбит, сайдам сайаҕа санаалаах Сахабыт сирин олохтоохторо. Бу күннэргэ Дьокуускай куоракка сүрдээх үчүгэй тэрээһин буола турар. Ол курдук, өрөспүүбүлүкэбит араас муннуктарыттан табаһыттар бу киин куоракка мустаннар, съезкэ кытта сылдьаллар, арааһынай тэрээһиннэр, күөн күрэстэр, итиэннэ оттон бу араас кыһалҕалары таарыйар төгүрүк остуоллар, пленарнай көрсүһүүлэр эмиэ балысханнык буола тураллар, тэтимнээхтик ыытыллаллар. Онон бу бүгүн Дьокуускай куоракка ытык сирбитигэр Сайсары эбэҕэ сүрдээх улахан тэрээһин буолаары турар. Ол онно түгэнинэн туһанан ыҥырыа этибит бу эйгэ биири анал таһаарыытыгар хайаан холбонон көрөөрүҥ 12 чаас 15 мүнүүтэҕэ Сайсары эбэттэн быһа эфиргэ тахсыахпыт. Ол иннинэ биһиги корреспондеммыт Дая Барашкова дьэ бу делегациялар төһө бэлэмнээхтэрин тиийэн билистэ. Көрүөххэйиҥ. Күндү көрөөччүлэр, Сайсары эбэ киэҥ кирдигэр табаһыттар төрдүс съезтэрэ ыытыллыаҕа. Бу хасыарта бу хасы да уон чаастан дьаһаҕаланыаҕа, онтон биһиги бу тэринии организационнай өттүн кэлэн билистибит. Чахчы дьэ Булуҥ оройуонуттан, ыраах Анаабыртан кэлтэлээбиттэр уонна бу конференция им буола турар буолан сорохторо суохтар. Оттон мин аттыбар бэтэрээн табаһыт Афанасий Молотович Никитин кэлэн турар. Онон Афанасий Молотовичтыын бу сарсыарда сэһэргэһэбит. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Афанасий Молотович, дьэ үйэн тухары табаһыттаан кэллэҕин дии. Хас сыл табаны көрөн кэллин? Мин буоллар төрүөхпүттэн ыстаадаҕа төрөөбүт киһи көһө илдьэн. Онтон ити туох алта ааспыттан буоллар табаны мииннэр, ыаргаланар буолбутум. Пейстердаабытым ыстаадаҕа бостуук бостуук уонна пейстер үлэтинэн үлэлии сылдьыбытым. Армияҕа барыах бардылар. Онтон армияҕа барбытым. Армия кэнниттэн икки сыл баран баран кэлэн эмиэ бостууктаабытым дьэ манна. Онтон 86 сылтан биригэдьиирдээбитим ыстаада биригэдьиирэ. Билигин кадр тиийбэт. Эдэр ыччат тахсыбат буолла. Условията да суох быһыылаах туу хайдах туу кинилэр эдэр ыччат уопсайынан мөлтөх тахсар. Поддержкалыахха наада эдэр дьону хамнаһын үрдэтэн дуу, олорор условияларын тупсаран дуу барытын. Уонна олор туох Ити хүлүөттэрэ элбэхтик оҥоруохха наада тэрилтэлэргэ. Былыр эбиэскэ улаатаҕына сылга иккитэ хүлүөт оҥорооччулар күһүн уонна аас. Онно ити хүлүөккэ сүүрдээлэр эдэр ыччаттар онно тахсааччылар табаҕа. Хүлүөккэ сүүрдээлэр кыһыны быһа бэлэмнэнэн аас сүүрдэргэ оннуктары ханиахха наада билигин. Табаҕа ыстаадаҕа оннооҕор интернет баар дииллэр дии. Оннук барыта баар. Ону эдэр ыччаттар эмиэ оттон онно олох түҥкэтэх сиргэ олорор Олор буолбатахтар аны өп көтөҕүн. Условия баарын баар билигин. Ол бар интернет барыта баар. Ол солнечный туохтар бааллар, уоттар солнечнайдар. Онно телефоҥун туоххун бартын телевизор да көрөҕүн солнечнайынан. Уот да баар, барыта баар. Афанасий Молотович, он хаам үһүрүн ат айылхан баар буллаҕа дии. Айылҕаҥ, айылҕа буоллатта. Дии? Биир бу кэлээһин анаабыртан самолетунан кэлээһин биэһин икки тыһыынча бит. Бу маннык биир конец дии, онон буллаана дьэ чахчы бу ол ону ол диэбэккэ бу табаһыттар төрдүс съезтэригэр кыттаары, бу төрүт олохторун кулаатын эһиэхэ билиһиннэрээри көрдөрөөрү кэлбит ыалдьыттарбытын кытта билсиэҕин. Биһиги МУ Партика иккис ыстаадатын табаһыттарабыт. Алексей Алексеевич биригэдьиир, мин чуумулэһиппит. Дьоттон бу съезди күүттэххит, көһүттэххит буолар аата. Аха, бэлэмнэнэн аҕай ыалы делегациянан кэллибит. Аха. Ото бүгүн бу күммүт туран биэрэн олох бүгүн оформление кэлэн сылдьабыт. Билигин студент оҕолорбут иин көмөлөһө кэлиэхтээхтэр. Илии атах буолан иҥин то бэйэ-бэйэбитин куруук хайыһыдьабыт. Эһиги хас төбө табаны көрөҕүт? Төһө табалааххытый? Ыстаада үтүөт тыһыынча 400. Элбэх эбит Эһиги балааккаҕытын интэриэһиргии көрдүм сөп. Арый даҕаны атын эбитини көрдөрөн билиһиннэриэххэ эрэ баҕалыста. Эһиэни тоҕо дьэ бу холобура булуннар киэнин көрдүбүт, онно кинилэр киэниттээҕэр эһиэни арый бу атын уратылаах эбитчи. Отто аха биһиги эмиэ дьоммут былыр эмиэ ураһаннан көһөөдьүбүттэр. Онтон бу аныгы дьон биһиги бу аныгылыы оҥорон кииллээх оҥорон состоро сылдьабыт. Биһиэхэ мас той мэһийдээбэт, киэҥ нэлэмэн тундраҕа олорор буоламмыт. Ол иһин табабытын көрүннүбүт да көһөн бара турар. Бу сайыҥҥы вариант диэбит Онтон кыһыҥҥыбыт жыманнык муосталанар, но тирии тастаах буолар, таба тириитинэн. Табалар соһоллор буллар. Табалар соһоллор. Аа, наһаа үчүгэй дии, дьиэҕитин астыраҕыт дии. Аа, оттон чахчы бу күрэххэ бэстибээлгэ эһиги табаларгытын аҕалбатыгыт? Табаларбытын хатаан аҕалбатыбыт аа, хомойуохуй. Аха. Чэ буолла ханаҕа тута түспэт. Ото иһин биир төһө кыахпытынан кыттабыт. Аха, кочевой семья кэлэн эмиэ кыттаары бэлэмнэнэ сылдьар. Уонна эмиэ уолаттарбыт отто аркаан быраҕытыгар кыттыахтаахтар. Бачча кэлбиччэ дьону-сэргэни билсэн диэбит курдук отто уонна кочевой семья ыалбыт олох күүстээхтик отто ылынан турабыт хайдах кыайарга эрэллээхпит. Наһаа үчүгэйдик кытаатын, олох барыта санаа хоту астыктык аасын оттон дьэ наһаа үчүгэй чахчы манна дьэрэкээн, астык түһүлгэ олохтонуоҕа дии. Онон дьэ төрүт таҥастыын таҥнаан, ас-үөл бэлэмнээн олох ох курдук оҥостуу буолуохтааххыт. Аха. Онон дьэ күндү көрөөччүлэр бэйэҕит кэлэҥҥит олох илэ харахытынан көрүөххүт, көрүн сэргээн диэн ыҥырабыт. Ардах тохтор, сиргэ иҥэр, нуктаабыты тилиннэрэр, сиккиэр сүүрэр, тыаһы сүөрэр, ах барбыты аймыы түһэр. Арай тоҕо этэр тылым эн дууһаҕын таарыйбатый? Куйаас күҥҥэ сөрүүн тыаллыы үрдүк сүүскүн даҕайбатый? Күнүм уота сири кууһар, хочо отун хойуннарар, Ыйым уота ыллык буолар, муммут сүппүт суолун ыйар. Арай тоҕо саныыр санаам сулус буолан сандаарбатый, эн эргийэ хаамар суолгун булан ылан сырдаппатый. Сүүрүк сүүрэр, сүүрүк тааһы тумна сүүрэр, санаабытын ситэн иһэр. Олох сүүрэр, түбүгүрэр, эрэммитин эккирэтэр. Арай тоҕо сүүрүк буолан мин эйигин сиппэппиний, ааспыт аһыым тааһын тумнан эн сүрэххэр тиийбэппиний. Сүүһүнэн сылларын уордаан, сүүһүнэн суоллартан сирдэтэн, саһарха буоламмын сандааран, сүрэххэр умайыам кутаанан. Хаһан да, ханна да буолларгын, хайаан да эйигин булуоҕум, Халлаантан, халаантан сулустуу сындыыстаан, хаар буолан ытыскар түһүөҕүм. Арай эн миигиттэн барыма, билбэккэ-көрбөккө ааһыма, долгуйар сүрэхпин аймаама, арай эн миигиттэн куотума. Аан дойду кэрэтин барытын эйиэхэ аҕалан уунуоҕум, хаһан да, ханна да буолларгын, хайаан да эйигин булуоҕум. Хаһан да, ханна да буолларгын, хайаан да эйигин булуоҕум. Хайаан да эйигин булуоҕум. Наһаа үчүгэй. Дьэ бу курдук күндү көрөөччүлэрбит хас өрөбүл аайы биһиги ханаалбытыгар Хоһоон суһума проект саҕаланна. Эһиги маҥнайгы таһаарыытын көрбүт буолуохтааххыт уонна бу сарсыарда биһиги устуудьуйабытыгар бу курдук киһи сүрэҕин кылын таарыйар наһаа үчүгэй истин тыллардаах хоһооннорунан эһигини уһугуннардылар. Арассыыйа уонна Саха сирин суруйааччыларын сойууһун чилиэнэ Ольга Янцен уонна Арассыыйа үтүөлээх Саха Республикатын народнай артыыһа Дмитрий Артемьев. Үтүө сарсыарда. Үтүө сарсыарда күндү ыалдьыттар. Бастан туран махтал буолуохтун, бу студияҕа ыалдьыт быһыытынан сөбүлэһэн кэлбиккитигэр. Онон наһаа үчүгэй хоһоону истэн аастыбыт уонна тута мин бу ырыатын биллим. Холобура, дьон-сэргэ бука бары сөбүлүүр ырыата буоллаҕа дии ити хоһоон. Дьэ, уонна бу Ольга аан бастаан эн айар үлэҕиттэн саҕалыахха диэн этиилээхпин. Эн сүрдээх элбэх хоһоонуҥ ырыа буолан тахсыбыта. Холобура, бу Байбал Хэмнэп толоруутугар мин аҕам диэн ырыалааххын билэбин. Оннуттан бу айар эйгэҥ хаһан саҕаламмытай? Ол туһунан. Оттон мин саҥарыахпыттан саҕалаан хоһоону айбыппын дьоннорум иннэ диэн кэпсииллэр. Кыра эрдэхпиттэн суруйабын. Бастакы хоһооннорум оччолорго бэлэм буол хаһыакка тахсаллар этэ. 87 сыллаахха бастакы хоһооннорум тахсыбыттара. Онтон устудьуон буолан бараммын оттон филологическай факультекка үөрэммитим. Наһаа үчүгэй преподавателлэрдээх этим. Кинилэр миигин таба көрөн, үөрэтэн, сайыннаран маннык айар үлэбин туохта Сирдээн сирдээн арыйан биэрбиттэрэ. Бэйэҥ хантан төрүттээххин? Мин бэйэм Чурапчыттан төрүттээхпин. Чурапчы Арылааҕын сахалыы тыллаах оскуолатын бүтэрбитим. Ол иһин икки тылынан саҥарабын, икки тылынан суруйабын. Бэйэм нуучча тылын үөрэҕин бүтэрбитим. Оттон ырыаларбын этэр буоллахха, оттон наһаа оннук элбэх буолбатах. Гынан баран бу Байбал наһаа үчүгэй хоһооммун таба туохтаан тута көрдөөн ылан ырыа оҥорбута. Онтон бу билигин истибит хоһооҥҥут ити хаамай бастакы ырыа буолбут хоһоонум. Ити хоһоону мин 96 сыллаахха, 97 сыллаахха 16 саастаахпар суруйбутум, устудьуоннуу сылдьан. Ону хаһыакка эдэр сааска таһаарбыттарын мелодист Афанасий Татаринов булан ылан хоһоон уже мелодиялаах эбит үһү. Кини кэпсииринэн, онно робчик мелодиябар сөп түбэһэр диэн булан ылан ырыа оҥорбута. Ону мин бастакыбыттан 2000 сыллаахха радионан истэн баран наһаа соһуйбутум уонна хомойбутум. Наһаа курус хоһооммун бэһиэлэй баҕайы дискотека курдук оҥорбут диэн мин бастаан хомойо санаабытым. Онтон толкуйдаан да буолуо да, истэ үөрэнэн баран, кырдьык даҕаны киһи атыннык оҥорон ыллыһыах эбит. Дьэ, оното бырайыак тугар киириэххэ. Холобура, бу Дмитрий эн кынат диэн буолар эбиккин дии. Ити туһунан баҕасы баһаарары, оното бырайыагы туох диһанаат? Мин дьигинэн хаҥарбат жанр буллаҕым дии. Балет артыыһа диэн. Ону буоллаҕына бу хоһооҥҥо бу иккис төгүлүм буолар. Хоһоон суһума диэн онно була кынат буолаҕын дуо диэбиттэригэр буолабын диэбит. Опыттаах кынат буллаҕын дьэ. Суох, опыта суох кынатпын. Хоһоон ааҕар диэн наһаа уустук эбит уопсайынан. Ону буоллаҕына алтын сарын хоһоон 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 буолаары хуруллар диэн этэр. Ону холобура дьон аахтаҕына бу бырайыкка буллаҕына араас саастаах студеннартан хаҕалаан диэн кырдьаҕас ытык саастаах дьоҥҥо тиийэ эмиэ араас идэлээх дьон ааҕаллар. Онон буоллаҕына били интэриэһинэй. Мин биирдэ Турцияга гастролга сылдьаммын арай концерт кэнниттэн уончага киһи буолан биир кыра массыынаайын ааппыт. Онно уйгурдар бааллар да казахтар, башкирдар. Арай ол уһайтты уҥааҕас саастаах сүүрбэ саастаах оҕолор икки чааһы быһа айаннаарта хаалыах бүтүөхпүтэ дылы хоһоон аахтылар. Арай Омар Хайам урбаайдарын олох өрүсүһэ-өрүсүһэ. Биһи була били хайдары урук били классик эрэ хоһооннорун билэр этик буоллаа дьи холобура Ойуунускай инда эрти үсүстык үһүгэр иэнэ өтө кириэс да онтон туран арай миэхэ эмиэттэр арай эн туга ааҕан саха ириттин диэн ону хата олоҥхомо быраабыта үбэ мүнүүтэ курдук аахпыппар наһаа үөрбүт онно эппиттэрэ биһиги оказывается кылааттаһыгар сылдьар эппит диэн Онто арай дьэ быйыл не диэн маннык ыҥырбыттарыгар хоһоон суһума диэн саха көрдөрүү иһитиннэрэр компания ыҥырбыттара тиийбитим. Арай эдэр баҕа оҕолор хоһоон суруйаллар эбит. Оны эдэр баҕа оҕолор хоһоон ааҕаллар эбит. Уонна элбэх баай көрөөччү онтон мин наһаа үөрдүм. Хоһоон буоллаҕына тыла диэн наһаа хомоҕой, кини поэзияны таптыырга үөрэтэр, уонна холобура бу көрдөрүү иһитиннэрэр компания хаха тыл умнуллубатын диэн бу наһаа муударай бу тэрийбиттэр эбит. Онон бу хоһоон суһума диэн бырайыак олох өлбөтүн-сүппэтин бара турдун. Онон буоллаҕына дьоҥҥун урукка этэбин. Хоһоон диэн наһаа үчүгэй эбит. Ааҕын сэргээн уонна хоһоон суһума бу передачаныга элбэх баай күөлэлиир. Тыас оҥорооччу диэн, режиссер диэн, ыытааччы диэн, редактор диэн, хаам редактор диэн. Онно барыларга наһаа махтанабын. Хоһоон диэн наһаа үчүгэй эбит. Ол ата бу хоһоон суһума биһиги бырайыакпытыгар эдэрдиин, эмэнниин бука бары кэлэн, ол ата поэзиябыт бу ыччакка тиийэр эбит. Маны дьон сэргэ биһиги бу эдэр ыччат сэҥээрэр эбит диэн түмүккэ кэлэр буоллахпыт. Махтанабыт бүгүн хассырда кэлэн ыалдьыттаабыккытыгар бырайыакка инникитин ситиһиини баҕарабыт. кыайыны. Махтал. Махтал. Болуохтун күндү ыалдьыттар. Дьэ онуттан кырдьык бүгүҥҥү күммүт сүрдээх таһаарыылаахтык саҕаланна. Саҥа күн биэриибитигэр сүрдээх элбэх ыалдьыттар кэлэн бэйэлэрин олохторун сэһэннэрин кэпсээтилэр, сырдаттылар. Онон өрүү да маннык кэрэ буоллун биһиги олохпут, хоһооҥҥо сурулларын курдук остуоруйа дойдутун кэриэтэ үчүгэй буоллун диэн баҕа санаалаах биһиги бүгүҥҥү биэриибитин түмүктүүбүт. Көрсүөххэ диэри. Көрсүөххэ диэри.